Lua suturu bilu te ona tāna le tulai ono tā le ono tātou sa ninga rotu tai tai o sa ninga sunga le whai piau ia sa pāti talia pe a tāne tu lai ono ta tono lo mdien mano le tātou tunu o le o awa lava le aso tina whawhia fia nai tina io e o le whawhia fia o nai tina tasi tau sanga wansa ia lono vinga le a lava me si le whai rita ma io e o le na Wai o po tato waso ka pena po lea ia ona pula po le pe ona ma moe ia pa talo fatu pa mo no tato tru e meso tina u mane la langi taton ia mo se fia ne aso e meso por clame pa nga solo po I sa pa pena pa ton wina I tonu e kane si e fia se mato e kane sia e pa ka asai really matango fie ia le maputanga tina ne aso na to sa fai la to proclame mata ngo fie maningi po lo mata le mama ai fia mai ya mese la martina o le ngan venga pa to ya la ia io e maputanga pa le nga talitonu ia o lo man via o matina se mat proclame na to e lo fatu I tina o ma se mato e kalesia e mese e kalesia fia ia o lofa pe nan fa natu ina le aso tina ia fa manuia le atua ia maua pe o tou le angare leo le li ia so uma ia maua le tou manosi ia fa tonu ina ia o tou tiu te mawhai wau mala awai le li ia te o tou pae male auli o le ola I tono ainga manuia lama o tou tina I le alofa o le atua ia matu maulo tou fia I le li e le au noa manuia lama le aso o tina ia te tono ro mlia tātou ka sia uma ia maiso le mamano le tātou o tonu ia I ona tupu mo na e tu le tole au po le loa le mamano si o tātou tonu ia o lama le au whingar venga pa ia le tua ia mesona ia lom whanau maha nor polau maha nor soifo mlia tari tu lai o nor tātou sauninga lotu tai o sauninga sunga le whai au ia sa pati talia pe a tane tu la e ono. Ai amu ia o le tina na pa ia Yesu na malolo ai lo ai le mamalu na lo fa uolai ia ole atu o ia e tali mai ai amu ia ole tina na pa ia Yesu na malo malu ai ore
Sili sili esemea umaete faya Oao oia ilema lolonga Opa imai uasuiai langona Epa ia Maualuma e ofofoni alofa e sili sili e semea uma e te faya Oao oia ilema lolonga Lopa imai uasuiai Ia e maualuma e ofofoni alofa e sili sili e semea uma e te faya Fia fia tele e momolia ini alofa ama mitina uma osamoana fafetai ianga luenga malau soi fuata pena pena na uma iai alo uma losi faatino ine alofa moni Tina
Say
Se vong mani la kalesia toha ke siano sa moa mai sa pula pai me voi bai ngale fiapio la sa ina ua tulai marita to taimi le ua ta tonu lamba le tula e ono sa mola tu pele o tai o sa ninga sunga ya sa pati tania yusi mai ala pa ponga Samoa. Fatalo fatu le swafa manu malo tatu ali faola o Yesu Keriso ile fa fonga mai alo tatu atunu New Zealand nei ya mese so sitafa o lo mo mai ai le leo le nei foi ofisa fa salalau ma te ofo alo fatu ile swafa o Yesu Keriso o tatu ali faola e foi le nei ava noe ta lofa tuai tina uma o Samoa i loto waso fa pitoa fa manatu le nei sa fa manuiatu le tua i loto waso fa manatu le nei tau sanga au le antato tapua yatu i le tua Fasanga e o matai maunga e o mai ai lo fiso soani. O lo fiso soani mai le li ilea o le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. E le tuina mai e ia i a mapeva lo vai o lo leo leo e le tu le moe lava ia. Whauta o le leo leo i a Israelu e le tu le moe ia e le moe lava. O le alii o lo leo leo ia o le alii o lo paolo lea i o tūtau mutau, e le taia oe le la i le ao, po o le masina i le pō. E leo leo e le alii ati oi mea le anga umalava. E leo leo mai o ia i lo wanganga. E leo leo le alii i lo ulufafo ma lo ulufale. E a mata mai nei lava, ai o i le whavavau. Te o tātou te talo mo le angang pa ia. O whanauna watu o mātou loto ma nganga i la wafio i le nei a fiafi. O mātou sā uni a watu le tāpua inga le atunu i luma o la wafio. Mātou la ngona lo mātou le ato toa whale nganga. Mātou te talo ai le ufisoso ani mai lo nganga pa ia. E mawhai ai o na mātou whaatino le tāpua inga le a whaia nei. Ia mātou whaia lava i le anganga ma le wha maun. Ina ia vi ia ai lo suafa mabanu. Fio mai a anganga pa i ai. E ala lava i ai Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Amene. O le atatou pese ma vivi i le vi inga o saunia.
fonga maia inisi o a fionga pa ia lo tātou atua. Lea maua lea mai le whenga inga fau, e vangalia mātai o lona mta upo e luas fu ma le fitu, o te whaita wina mai le whai upo e sifuru ma le lima, whaangata mai le sifuru ma le iwa. Fonga maia ia fionga pa ia le atua. O masani le li pule te tala atu i le tau saminga, ma le tau saminga, i le moto tangata, se tasi tangata ua nono tia. O le walato loto iai. O na po ia sa iai ia te ila tau le tangata ua nono tia, ua longolongo a, e ingoa ia parap. O le na whai atu ai pi lato ia te ila tau. Ina ua poto ila tau. Po ai to te loto iai o te tatala inatu ia te utou. Pa rapa ea po Yesu le waingoa ia Keriso. Wa wana iloa o le mataua wala to tu inatu ai o ia. O tie o ia le fofa masino o na sawa i leo le feau mai lana va u fa pe mai. Ne ye mau i le tangata ami o tonu. Wa ana o matua tinga ina na leila i le miti ya te ia. Fa manuia tele mai le tua e ala i lo tātou whaita wina o lana fionga pa ia. Mai e whātua mawina pēr lona vi inga e whāvavau lava. Amene. O le a tātou toi pese i le pese ua saunia. Bye.
o le launga i le swafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angang pa ia. Amene. Le maua le matua, ma le tusi sa faitauina, e vangalia mātaio i lona mta upo e lua sifuru ma le fitu. Au te fia whaanga ina le whai upo e sifuru ma le iwa, e whai ma matua. Au te toe faitauina. O tie o ia ili no fō whaamasino, o na sawa i leo le whiau mai lana wā, o whapea mai. Nei e mao i lea tangata mi o tonu. Awana o matua ti ngā ina ana leila, i le miti i ante ia. O le manatu, au tu o le launga i le nei a fiafi, o le tina fautua le lei. O le tina fautua le lei. O manatu o le asa fa manatu le nei o tina. O au mai ai se tasi o tina i le tala le fai evangalia a mātaio. O se tina e fa le ilonga. O se tina e le amana ia tele. Sona sao i le tala o le eseta, ma le whaasata roina o le ali. Pei tae e pei o na whaamatala mai e whai evangalia. O se tina, ma siana whaatolo tolo whaatina i lana tane. O lo momoli mai ai se whe au tā ua, o se tina whautua tamai. Le leo tā ua e mātaio le ingoa o le neitina le a vāpi lato. Pei tai a fuai le tangata taua loa pi lato i to tono le malo Roma. O lona winga. O le tina o se a vā e whaalo alongia fo. O le purini sese o le malo Roma. E whaalo alongia fo i e tangata o lona malo. Au whanga solo whamisinonga o lo tātou wali o Jesu Keliso. Ma le whaalinga o mawhauwhaunga o tangata i utaia. Ina ia lātou sofi langona o pi lato i so lātou manao. Ina ia whasi o tia ma whasa taulo lava le li o Jesu Keliso. E tasi ale tangata na toa le loto e whalave lave i le whaiunga pi lato. Na o le whawhine, na o le tina, o le whawhine mainu ese, o le a vā pi lato. Mai le toa tele o e na mata mata mamoli mau, o le motu o tangata au whanga solo le whamasinonga. Ai na fili lava e le atua le neitina. O le whawhine le aise malosi o ia te ia. E whai ma whātaita inga le lei, o le whātua tua ola. E whai ma leo e wha leo le amia tonu a le atua. E uwinga ilo na alo pele o Jesu Keliso. O le tala i le avapi lato, wa nā o se fola i titi, a o se fola e tā ua tele. Whai loa mai ai se mea tā ua. E ui lava na o siti nā whaale ilonga i le tala o le eseta. A o le tala ilo na whaatau waa. Ua mata te tele mai ai le sili ese o le alofitu noa le atua i lana ngā luenga whaola. Whai mai le whautua si neiti nā i a Pilato. Oe ne i e mau i lea tangata ami o tonu. Pese i e whapea le tina, Pilato, whalongo mai o talinga. Tu lau whaiunga le nā o le a whai a Jesu Keliso. Awa e te whalongo i leo tangata e tō tele, ma leo tangata leanga. Tangata o lo whawewesi le society.
ai whaalongo ia te oe lava. Isi leo e titi o le musunga lilo lo le anganga pa ia o le atua. Peitai e whaingatā na langona e Pilato se leo whapea. A wao ia o le kovana o le malo lomba. O lo ia uina le pawa ma le malosi o na lima. Na te le ama na ia ai si leo whaale ilonga o siana wa. A si leo tau le langona le nā o le tina. O lo momoli mai ai le musunga lilo mai le atua. O le miti ale nei tina e winga ia Yesu Keliso. Peise i o se awala he whaali mai ai le atua ia te ia. Ina ia lapata ia Pilato i lana mea o le awhai. Ina ia fesoso ani atu i lona to lua. O whatau waso ina o na mata. A ia pupula lana wa ai. Ina ia o na iloa. Tō le tangata e le ai sana ngasala e whasaulotu. A ia whasala i le tangata mio leanga. Whai mai le miti ale tina. Nei e mao i le tangata mio tonu. A wana o matua ti ngā ina ne leila. I le miti ia te ia. A whai o se whaalinga mai lea o le atua. E ala mai le nei tina. Mafuanga lea na whaaleo ai ia Pilato. Ina ia whai sana whai unga mia tonu. Amu ia lea tina. Na ia whaaleo leo lo tau mia o le tōteli. O leo wa le langona o na o le fefefe ma le pala ai a Roma. Ia po ni leo foi wa fia tele. O le a whaasala lava le tangata e le ai sananga sala. E le tau fia lo na leo i taimi wa whaite na iai wha ai unga Pilato i le mai ma le mangalo. E sa moli pea le fautua whatina le lei. O siana lea whaatolo tolo. Aolo iai se whiau mai le atua. Po se miti, po se tatalo, po se tali tonunga, po ni whaalinga. A ia whaaleo pea langona le lei. O lo musu iai le loto ma le anganga o tangata. Wa tatala mai ai mea sa mamafa, ma pongi sa ilo na nganga. Sa whalave lave ia te ia. Ina ua sulu ia i le malama o Yesu Keliso. E le whalongo Pilato i le leo siana wa. Aena tatangi leo tele ona talinga i le ala langa tangata fau leanga. Ina ia fasi o tia le li i whaola. Wana whamalia i le mea se. Ma ua whawhano fia mama i lumo tangata. O le whailonga o ia e mama. A wātangi ai lo na pala ai tele. E toa i ofu whawhitawhita o lomba. A o le loto e musu e whai le mea mia tonu a le atua. O le iunga o Pilato e tusai matala whaasolopito. Na ave sea mai Roma ma whaunu ua i whalani. O ina na oti ai ina ua pule lava i lo na ola. E le tu wha maunga se tangata wha pea. A wae so sofa i lalo e le atua. A whaea ina le tangata i ustai ma wha longo i ateia. Tātou te tali tonu i le iunga o sineiti nā le lei. I lona to e fo i atu di ona matai. Na talia ma sapaia fia. Ma sa uni e feilo i atu i lona li. Le ali i sa fina wai i lana fautua le lei. Ina ia whaola i ate ia e le ai sananga sala. Amu ia le tina e ui lava na te ena son manao po sana tua lalo. E ua tu sia i le tala whasolopito o le tala le lei sona sao. I le tala o le seta. E le i fefe wha i loa le mea mia tonu a le tua. E le i tau fia pe tau mia i ona langona.
Aina wha leo lava le leo le atua. I teimi e tatau wai o na wha leo. Io e tina o louto waso wha pitoa le nei. A o lou wha lupenga e masani ai. O auto o pae ma audi. A o le fisili. O le alo na winga. O le pae ina ia le ai se patu patu. O a uli ina ia mafola fola ma au le lei. O lona winga. Tau te ave fautuanga i o tau tane. Ina ia pae pae le lei. Ai leo le fautua e patu patu. E ave foi le fautua ma le tua lalo mafola fola. Ai leo le fautua manu minumi. Awa e manumi foi le tali le tamaa mo oe. Na malama lama le leipi lato le feau ma le fautua lana ava. Au lana miti o lo iai se mana mai le langi. Aina fisili ya te ia vi inga. Aina fasili ya te ia vi inga mai tangata. Na o ai e sui le sa taulo. Talu lana fai unga se na fai. E tele au wala e fai loa mai ai le atua i le tangata. E ua fatalinga tuli lava le tangata e le fi whalongo. Le langona ai le feta lai mai o le atua i ona lava taimi. I oe tina uma. Ave se fautua le lei a tamaa. Awa nei tau mia lo leo pe asi se ma le ami o tonu. A mio maanga le tamaa e fai. A fai o oio stina ma se a vaa stamaa. O lo fai upu le nu. O lau fautua le lei. E pae ma auli ai fai unga na te faia. E manuia ai tangata o le nu. A fai foi o oio se a vaa se fai fe au. O lou leo ma lau fautua anta mai. E mafola fola ma la mole ai le tō whā le fai fe au. E no nofo fe alo fani ai le au lotu. Ina ua liusua vai ai o lato loto. Wha au le au nanga i le atua. Ai whape foi whai ngā mālo ma upu whai o mālo. Ia wha longo i leo tangata na filifilia o tau. Ia mana ia lo lato talo le leoa. O lo tapua ia o tau whaiva. Ina ia manuia sa moa maona tangata lau tele. Ile male nei. Ia manino tele le whaalongo le tangata whaatua tua. Ile leo le atua malana musu musunga lilo. O lona si ufufonga feta lai. E te tau o na langona leo tele i talinga. Ma loto o tangata tali tonu i ate ia. Ia whaia i le ami o tonu o le atua i o langa o tangata uma. Ina ia whaola ina o lato wanganga. Ia te ia lava. Awa tātou te whatalinga tuli e whaalongo i le leo le atua. A e wa tātou fia i leo ese o le te apolo. Tātou nau ma whamasani e whaalongo i le atua. Ona le lei ma matango fia leo mea tātou te whaia mo i lava. A o la le apostolo pe telu. A wao le fia manao i le ola, ma ia i loa asolo le lei. So ia le tautala lo lau whaiva i upu le anga. Ma o lau ngutu, aua le tautala whao le ole. Ia alo ese i mea le anga, a ia whai mea le lei. I sa ili le file mu, ma tau sisi iai. A wao fofonga o le ali o lo whasanga i e ami o tonu. E li liu mai fo i ona talinga i ala tau whaalongo. A o fofonga o le ali o lo whasanga male to sa. I e whaia mi o leanga. I oe sa mo ai malau whafonga. E fia whafonga le ali i leo e whaia la nami o tonu. E ino ma to sa le ali. I e whaia le whautua mi o leanga. Ave se fautua le lei,
o iai le mea ami o tonu, i so si tangata. O na wha ngā mai lea, o na wha sanga mai lea o fonga o lea tua ia te oe. Le ila ngona ai se leo. O na wha o ia te oe. E le ila ngona se leo Yesu le sa taulo. Malona anga i atu i kolokota. Na o lana te talo i lona tama. Ia e wha manga lo atu. Ua tau nuu. Ua whaile nei mo oe. Oe nei mau ia whaia le ami o tonu a le atua. Ma ia tātou muli pēr i lona whina ngalo. Whaola i nai tātou o tangata ngasala i lona lofa tūno a tele. Ia manuia le asasao tina, ma ia tū mau i le atua lona lava vi inga. Nei maso uma e whaavavau lava. Amene. O lea tātou te talo. Le atua manai lo mātou ta mā. Le atua oe o le puna o lo mātou wola, ma lo mātou mālosi. O le na taitai mai mātou, i le nei aso mai lava i le tai ao, se ia o mai i le nei tūla. Au tā la pui o malu ma mātou uru whaele, tāpua i atu i la wafio. Mātou mauti noa ai lo mafuta mai. Ama whai ai o na whātino o la mātou tāpua inga i le nei asasa. Aua mātou whawhitai le atua i le nei awa noa tā ua wa e au mai. O ama whai ai o na mātou whaasoa i lau tala le lei. E ala i le nei ala leo whaasala lau. O loa watu ai le tala o le vi inga o la wafio ma lau tala le lei. Whawhitai le atua. Ia wanoa le lei wa mātou maua. O mātou militi no ai wha le tala le lei. E wha soa i lo whiau ma lau tala le lei wha wau. Wha whitai le atua i le nei aso ma sauninga ma tāpua inga. Ma le fola ina o lo fina ngalo pa ia. Ma le mana o a mātou te talo. E pei o na e fina ngalo ai le li ie. Whawhitai au mea lofa ma au whaasoa i le nei aso. Wa mātou lufia o ta mau a inga e tele. E le ngata i ta mau a inga o le tino. Ia e maise foi o ta mau a inga whale nganga. Whawhitai lava i le ola, whawhitai le malosi. Whawhitai wa venga te tele o lo lofa tu noa. O lo whaalia pēr i o mātou o langa o aso uma. Whawhitai le alu o lau tala le lei le nei asasa. Ma le whiau o le tala le lei whaau au. O whaasopo li ai lau whana uma. E le ngata i le nei atunu. A o atunu uma o le nei lalolangi. Whawhitai lau ngā luenga whaamalo lo. Ie mamai ma e tinga ina i whale mai ma sose mea. Ia e maise fōio i mātou. O lo mana wa lave ina ai mātou uma. E whaaua wai la mātou malanga i le nei tau sanga. Mātou whawhitai le tusi pa ia ma lo wanganga pa ia. Whai pēr ma tai ala whale nganga o lo mātou whātua tua. A o mātou iai le savalinga i le nei o langa. Siri lava i la mātou whawhitai o Yesu Keliso lo walupele. Ma le taulanga tongi ola o le whaolatanga. Ua whaola ina ma whamangalo ina ai a mātou wangsala. Tō mauia le vi inga i la wafio. Lo mamalu ma lau pule au. Ia whaavavau ma ia whaavavau lava. O i mātou lava o le atu nuu angasala. O mātou se ma angasala i o luma. O na o mea o mātou whaia e le tusa ma lo fina ngalu pa ia. O le whamaoni i mātou i o mātou wala wina. Tiute ma whaiva na e tutofi i mātou e ngā lulue ai. O mātou solia au tū la fono ma upolo a inga. O mātou lei loa na ava ma mātatau i la wafio.
a o ngā lulue ai le whātinonga o mātou tiute. Le ali ie te sila fia me umalawa ua mātou wanga sala ai. A vea ia le toto pa ia o Yesu Keliso na maliu matoi tu manu malo. Ia ui mangalo ai ia mātou wanga sala i o luma. Lingi mai au whaamanianga mo i mātou malo atu nuu whaalongolongo. Whaamanuia foi le nei o fisa whaasala lau. O lo aluatu ai le tala inga o le tala le lei le li ie. Ia manuia le li pule malona o fisa. Ia manuia foi le au whai ngā luenga mai lātou o lo whaia le au nanga. Ia lātou ngā lulue le li ie. E whaalango lava ia te oe malo mana. E manuia ai le tapenanga ma le au nanga ia te oe. Mātou te talo mo le ngā solo atu o le fono tele i mālua i le nei tausanga. Ia taunu manuia fō launga le kālesia. Fa taunu wina male manuia le fono tele i le nei tausanga. Ia maua ai se vi inga o la wafio. Ia aluia male mana le tala le lei o le nei aso. Ia maua lava nia nganga se tele. Manu malo ina la wafio malo malo e whavavau. O mātou te talo, o le neiva i aso maona wha moe moenga. Ta ina i mātou umai o a awanga li lei. Ia manuia ai fi au mga luenga ma lava singa ese ese. A ia fo i lava le vi inga i lo suafa. O nisi e o mātou te talo le atua. Whaatasi ma te talo lilo i o mātou loto. Tu ina atu ia whaia lava lo fina ngalo pa ia. Ai le o mātou loto. Mātou te talo e ala atu ia Yesu Keliso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Ua ole ma vala au atu ai nei. Ao le manuia ma le file mua oe le atua le tamā. Le lofa sisi le ese o Yesu Keliso lo mātou wali whaola. Tu mau mai le mafutanga ma lo wanganga pa ia i o mātou lunga. Ma lunga o le nei atu nuu ma le lanolangi atoa. Mata atu nei e o i le whavavau lava. Amene. Fight!
Se pang Maria le kalesia papa tonga ke siano Samoa mai le fioanga po le matai. Le toi po le silfia ongo aute le neiaso. Po neiaso te tono launga muri po leo le neiaso mo tina le lalangi. Te tono ele toi tau whaeloina mātango fie launga nia fiafi a maise pito I tono lava I tina lava. Pae ma le auli taimi whapi tauli. Sa tai o sau ninga ne fiafi o le sunga le pepe au ia sa pati ta pane au. O loa penanga lue ma le whaletua ia le ria no whaalo I lalo le taita inga le sunga le papenga inga ia kapareri sa sani ma Imelda e kane sia whapotonga ke siano Samoa o Wairaka. Mai sa ngā rue fo I sa more fio anga e paka sa prea lupo o no sai matangi fo I o alom whanau ia o onga. Le o maua e fo I maafutanga la ngona fia fia. Sa mato ngā rue fo I le tu ua e a ngai atu le onga I mālua. Se ua mai fo I lo ne fo I patau pa ia le sunga le pepe au ia sa pati. Me so I sunga to ina ia ta lia pane ao. Ia mna iusom to pa pinsa mato ngā rue. Ia so ia e ne yo atu tonu e o tauina I tonu kolisi whawhawhi au I mālua. Fia loto, fia le nganga ua. Toi maputai fo ia, malau fo ia taitai ni sauninga, ia mama aisuro tino lo mātango fiene ni le sunga le whawhi au mar pertua manu whanu. O lo maua le laso I fua lau nei. Wha o I pēr ngā venga le atua I so seala e bala winai. E le po whao ngā hina dungo le ala leo. A ver patau wale au unai whai mafonga tau mori o pūrenga le Radio Samoa. Le atoro tātou tunu, le upingaru tofi. Ia mas foi whare tua matau si o lava i anong pāna. Mo mori atu wha mālo mar whaapatai. Whaapatai lau sunga sa pati ti tā pena. Mālo sa uni whaapatai manatu mai. Nei ngā nuenga, pe lawa whai atu e le tongina le Radio Samoa. Ia e leo se mepa le au ngalo tau tau ti ngā pe na langa I le apostolo Paulo. Leo se mepa le au ngalo tau tau ti ngā nuenga le atua. Mo le atu wha mālo mar whaapatai. Whaapatai manatu mai. Whaapatai ono me alofa manga wau poa e le li. Pola fola le tala le Yesu Keriso. Leo lau sa fiong pa ia lo tātou atua. Mai lau sunga niefi api tō matau winai. Lo tātou soifua ma lo tātou wola whaneanga. La poa leanga pa ia soso ansili lea. Whamata loto le tā ua ma le loto ana fiong pa ia. Au wale soifua ma le ola whaneanga. Whaapatai tēne nama. Lau sunga niefi api manatu mai sa pati. Anga leile li. Ia, la po se spirilinga tu watu I le atua. Te spirilinga po tu ai para ulia o loma per tu ia le meno puano. Ia pa tai o lo pa pena la bon pa nga ina lo so fo. So se ala pa la au e fo la tu ina po tu ia me se fo la pa nga pa ia le atua. Pa te o mo tu mo ta ma tanga lungo ne ala leo mo le tu pa ma lo pa tai mo lo ma no si tino sili le nga. Ia ngā luen whātaritani le atua se spasi na manga ia wala walan pe au mara ngā luenga lo pungia fōi e manuia fōi ia no whaano ia meso e kāne sia o lo tu ua atu I lau sunga ia umalanga atu fōi le sunga na whapengainga ia ka pareri marpatua ia meso fōi le au sfono ia manuia fōi le usunga pono I tonu o le lau mua I mālua e kāne sia o au papo tonga ke siana Samoa ia manuia le usunga pono a mata le manuia pa ilumnia to e taliu mai tato fedo manuia po no fa muli ai I tono le kanesia e paga sai o raka po I mota malawa ne fia pui le lo so I po lo fa te atu ia le amal no falo manuia po I programme po pang po molum na si lo po ai tato felo ai pe ia ala patria ne no ia mo po na yo lo fa anga ia mes po ia pa mdianga po I aso tina tatau ma vai manga pa no pa tai ia fa tai lau sunga I le lia of so swani taito e foi o lo ngafa male le foi vai nga ta ua le fa sala lawina Tai o le tala le I lungo le ea fa sala lau ia fa tai foi mo le avano ta ua tu ina mai tātou te ngā lulu e whātasi ai,
Tai lava. Ia, ta pua i le tua, ia, mese o lana ngā luenga e pe ona tofi tātou e ngā lue ai. Ia, matu foi le, e ngā whawhitai, sunga i le li pule, ma le ofisa. Ia, o ne ia wano tā ua ua mātou maua. Ia, tātou te mafutai lungo le ea. Ia, mese o le tala le lei. Ia, le ia ofisa whaasala lau. Ia, maua foi ne ia manoa e matuai le ngā whawhitai tele, tā pua inga. Ia, mese o ka le sia o loo luatu ai le leo le tala le lei so se ka le sia. Ia mana pea le upo le tua i o tātou loto. Ma ia tātou whaalongo pea manino i lona whetalai mai o tātou o langa i aso uma. Ia, watu foi le whamanuia, ia manuia tele le asa tina, mese o le anga i atu i le whai unga o le nei aso sa, ia tātou waulia manuia le nei vai aso, i ona au i le alofa ma le anga le lei o le tātou matai. Ia, ia manuia tele le nei a fiafi, ia le alofa o le tua i le tātou malanga o lo whaia nei, a mese o le sabalinga le nei tausanga. Ia, manuia lau sunga i le iau taito. Ia, lofa ngia foi le wharitua ia whiloi aulo ma le whanau i o lua foi tiute, o lo ngā lulu ai le ka le sia. Ia, wā le whao ngā ina pea, i le launga ina o le upua le tua, i taimi ua wāla uina ai o lua, ia manuia foi le lua au nanga i le ka le sia. Ia, ma ia iai pea lo nā lofa, tai nai tātou uma, ia manuia o whaiva o lo ulua ngā lulu ai, ia manuia le nei a fiafi, whawhitai tele. Alo tano, lau tsunga me fiasa, pātio lava penana pai, manuia po ile, mano longa nei po, lo pātu palitua meno po alo, ia me se fole vai asa mua, pa nia le atua, ia pa soifua ia mo le po. Ia, pa soifua ia.
la e le iloa so le lava e te musu o te valea I love you mama o utina ia e fia fia o uola ia ma e toe totongi la usala te toi to tongi atu ai la ola pese mo oi e pele oi lo toi you're so kind and true my mom I love you lo utina ia e fia fia ia ma e toe totongi la usala Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Manuia pele atua ilo to waso fapi to tina uma lavo Samoa i lalolami atoa Manuia lavo lo to waso Manuia tele na sautina Happy Mother's Day. Tina miolelei mana lofa Nate au maya o uku oleola e malosi ale aina o e tina le sui va aia ole atua Tina onei wa fa ailongai le asofa akitomo Sili sili oi mea uma Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sinau Samoa Mana suai fo itina Wapa ilangi le malanga Ile mapai ngalo Ilo tawaso pa apitoa Naitina oi maota ngase Matutonu o aina Galo pale tua Mawa lo soiua Sina foi uma patia I maputanga wa vala Alofa anga esilo na momoli mo o Elena Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sinau Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sinau Samoa Sina wasili oi Ote alofa yate oi mai leta ele Olo ulo toe Olo uola oi Patu oi, Sina uma o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sinau Samoa Sina wasili oi Ote alofa yate oi mai leta ele Olo ulo toe Olo uola oi Olo upatu oi Sina uma o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei
Samoa Sina aulelei nawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei nawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei nawa Sina miolelei Sina Samoa
Se kong vale al poni ala ba tina ea mon na mai ele sunga ya ram le mo mai cleanliness am ria isiona palitua vision tu atina me so tina u mana langi pesena tina ea tajono ea ono ya pile mo le li tina u malamba me se pespesenga ni fiafi mo tina u mana lang olo fa anga mo li pole na le Polenga le Radio Samoa mo mātou tangata whātau wā. Ea mese po i le sunga paiwhi au. Lea sa taita ia tatu sauninga sunga ia sa pati i tupale au. Ea mori atu ai alo whaanga whātoa. Ea watari tonu e umorane po ne ele to whaaponga po i musika i tina. Ea tonu po i au sesi wanoa whaapitoa. Lampai po i toi whaaponga ia nei lama po pese mo tina uma pae mana auli o le ola i tono ainga. Me ia wale inga lawa tina lo fatele atu mo to ia pelanga le li ha mawala to so fo tro i tino sili le nga ia mai se o me alo fane ni fo i manga ba o fo ia tau tu ai o e kane sia o mo to malawa fi anga mano malo ia mai se o fala po tonga le nga le ma tanga tina ia mai se o to lango sua I so sengan benga ya mai se pe la bon pa lupe pe o le pae ma le auli a lo fa te atu polenga le Radio Samoa tina o malama patalo tu ia pasa lau dua ya ma no le mai sina leo ma si ona tu atina ya lo salia ya ma pali sina ya ma no lama le mai filia ti ya le fiafi le liena beso for fitu Ea, pena fo ia sina leo, wai fo i remle mo, umakuru ka pese, ea maa unei, ea maa lo lava, maa putamai, Filomena, Swenke, maa ainga, ea maa lo lava whaaputai. Pionga ia tau ili, unasa Sofia leota whaaputai lava, Ore tua fine vane swapa tau ili o lo manuia lava si o tātou tina atua mawha, ta loto ia, whaaputai mo whaamnianga e le lo matua, manuia po i o tau, tau ili, unasa Sofia leota, manu whale mai se o ainga, whaaputai a mosa mai Melpone, ma no lava, whaaputai sunga ia Pira Enrico, mai West Auckland, i Ranui, ia mai lato umala malo maputa mai lunga le api o Fōlinga, Ia marunga le YouTube channel toi whatalofa tuai, pa ia maurunga le tātou tuno, ia au kilani manutu tua oi, o atunu o e mamao, ia lava maputa mai ai i le tautua le Radio Samoa sun lima, i batolu amo, toi whatalofa atu, taito mo le mamano le atunu, a mese lau pengarunga pa ia le atua, tālofa lava, so se mauta ngase, mauta malawa, ya pa talo patu tau dia fala fu ma pusio to fanga malo le tono ya pa talo patu la uso to pa pine o tina tu dio lato fa salanga iso sto ese mana tua pe o to le tsan ale lofo le li yo lo penanto musu be na yo to mo ale ngona le sala mo po mai lofa te atu mo to tuli fa salanga ora mana ya lom fa nau ya pa dia le li ma no longo nei po sa na fo i mo ngalwenga a onga fa nau le aso ta ya mo le atu elo to so i fora to le tunu fa dia le tua nuia tele ya le usunga fono le kalisia wao e la umua i manua le wa mata no sia po fono pe masani ai ya me e tau sanga taitasi ya lofa le li Ea, maua lo tō mālosi, tino sili le nganga, sunga to ino paritua, sunga i whawhengainga paritua, sunga i aam paritua, fionga i te akono paritua, o i la tō o tō fia usfono ne tau sanga paritua, ma tau se o i alon pāna. Tātou mālamala ia i le manuia mai le atua. Ea, o manuia po i tātou e whelo iai, ai e manuia lama le sunga pono, au noni pōpua ngā heape, ai e manuia le amtalia o le pono i tono o le maitele i mālua, a mata le manuia, pa hiu le manuia, e toi fo i mai mata ape le pontele i le alofa ma leo le atua. Peina po i nisa ka le sia o le mawatu, o lo suia pa tasi fo i ma le pontele i mālua, pa mnia le i usunga pono uma lama, e ka le sia fia, pa mnia le atua. Ea, se atu i so se mauta ngase suapa marumarolo tātou li o Yesu Keriso, pa tā lofa atuai, pa tā otoria i ngase o le tiro mano le tunu i mauta ngase, mauta malao o atunu mau
ta lofa lava tarton ya le lofa le i le singia o lana pa mano longa lo pa yatu pa yane pa ifo o lofa tua e te malo loai tu maulo fa tua alama tu langa o yai sa ilinga pe me ngata sa ilinga tangata li im te mai tai po mai pe me ina a mata inga me nga mana lo tato tua tu mau ai lo fa tua tato wo le li o po mai tato te malo loai a lo fa te atu le por kalame mo le mano le atu le ngata yao te ono nei o atu no e mau so se motanga sangase i mohoto manao ia le fa mano longa le li tau ia one pesenga o bi inga o tato o tua fai ma vai marua sui ai o te ngā au e ta oto ai lunga o lomo o mai le ai kona e o nofo salane o le kona o le ora rasu e na e Yesu falalano nei ai falalano se fa mai nai falalano nei ai se fa mai nai o mai e wa fia e no mai na mai le mai e wa mati ti bala me fuai le tawai a feino le ne vai a feino te vale ai a feino le ne vai to te vale o mai lava e tawa so e mai mai e fate ai na o mane a tote le ai o le toto Yesu o le toto e mawai le file mo o le toto Yesu e mawai le file mo awane masalo salo lo totele mao mai le aliwa fama oni na tele tulia oto lona lofa watu mau lona lofa lona lofa watu mau eleliwe fama Samai mai le ali o Yesu e tinai na mama fatia ya vengai na o mai ufo ile nei e malolo ai i mama tinga mai wa vai vai ai mai le ina tele tu auto ai le ngana ia pessoa animo e tatalo ia tatalo ana una tele ia
tātou olanga. Lo ke aere poki sawa tātou angasala. Peita I uawa noa le ola tanga. Tua tua ma le wha maoni e le la poaina. E tai mai le ina tele tua o tou. Aina mai le ngana pia fesoa suani moe. Tatalo ia tatalo nei. Manau nau tele iai. O Yesu le ali lelei. Na te wha malolo mai.
Lere ie tau si mai si pōmani le ang papaya onga mai si o tātou tunu sa moa whamai atu ai le tātou Porklame o se singa i mautanga se ngase pela mano pe atu o ve ia o vi inga lo tātou tua pese pale nganga whai ma vai manu au e ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga so se mautanga se ngase mauta manau si le fia e le li mea uma o ia lava le fō mai o fō mai o lana pa mana o longa lo pa iatu, pa iane, pa ifo a mora tātou manosi e tātou te au ngā mo ia malona whingano a lofa tene atu tātou Porklame nā sā mua pe au lia spau ponga o tātou Porklame o asi singa i maota ngase lua surono minute o na tāre o le tulai manu tāne manu toi paulola le urua i alofa tāne tulai iwa manu malo le upumoni te tonu tau ngai po leo se tau tua toi pata lo patu le nganga pa no alo le maunungo ro tato tunu na yo te ma tu asina sina i mo to malata no pai a ngai po le manu lua le lofa o le ni ia te o tou o lana pa mano longa ma pa na fana na au pa yatu ia te o tou na yo tu asina sina lofa te atu Maur soi fo tulu i mai nei ia wa tofi ta wasanga suor ta au e o manefia lo fai pe o to fai vai le aso mas pa ma lo pale ma non sa a lo fa le in pa po lo pe lo to soi fo ya mai son ma lo si tino sili le nganga na to lo ta to no lo fa tu la pinga no ben stofi famia ne ni la o to fola mata na i ta suina le vai o soi fo so sto vine Moa ni nganga ya ina mo ia malona mano fa tai ai mese le pole aso sa mana tuna tu ai pe i le anga le leo tina tono ainga ai mese so se ana lo fa nga ina le to so i fotina le umar fia tana pe iai ono le matango fia o lautou tua mauta malawa e kanisia fia anga o nuu tono mano fa la potonga e mu sai le la mepo o ngā wenga le lei. Le tau pisilingia, le lava wha lupe lava o le pae ma le auli i taimi o popo ngā mwhaingta. Ia mai se au lava lao tō i ngai lau. Wha maa lo wha tai whai o le paiwa ambevi i ngai lea tua taritonu. Tēnin whamnianga ni aso sa atu tā pena po i a kāresia fia. Ia mai se o na ialong whanau a inga o lo o tau pati atu e muri atu ia se whaasolo, se puana au ina i whaatino pele aro lofa i nei tina. Ea mai ea, ora le vi inga e foi i le atua i lona lofa mlona nganei. Ai e toi whamanuia atu le aso tina, manuia te leo tau le lofa o le li. Pe lava tau maputa mai ai, mai maua mai lo whaatau waa a lofa te le atu. Manuia o tau tina. Ia, mai se o tau tiu te wāna au ai le li. Ia iai lea lofa marfi le mō le li. Te o lava o lo whaanga i se o tina tua mawha ta loto te le. Mam, lofa te le atu. Aptai le atua. Wawa ai le matang o fia o le atua. Ia o tina iwa sfulu whao tau sang. A le lofa le li mātou te le siringia. Mātou te o atu wawa ai le matang o fia o le atua. Leo se ami o tono e leo se poto. Ma lo le pana ya o si o mato tina, ya mato whanau mato whanau. Whai lama lo tiu te whai tua mawha. Lofa te lea tu whapua loa lo soifua mai le lii. Maua soifua lo tino sili lenga. E masi o le mawha. Pao le loto mtana e mana tua ai mele lei. Whai amore vi ingo le tua. Lofa te lea tu. Mami atu o eto mapa manuia, mano longa i ne fiafi. Na minute tanto se el Porklame, toi whaolola le urua. I lofa whaptai tere lava milia whamoana, lofa atu. Torun tele ni au mea lofa ne asa milia whamoana. Tai mahuta mai lau mua Wellingtone, lofa atu. Milia poi po whanga mano longa le fiafi a miso ngā venga whaere mai aso. A milia whamoana, lofa atu. Sina leo, whaptai pena poi aro peta pele masina. Ia mai nā tō umala molo maputa mai. Tai uso pida Enrico, ia paising sa mali o malulu, le ia lo wharu pongisa. Tai a mosa mai melpone, lo whatele atu. Manuia le ne fiafi, i le anga le mai o lo tātou tua.
leo langanei uwalasi o mai lei uwa fetu lei mai whaawila imatangi o te le solo muli ai pe o te fefe ai la utina lo tau tau se a sautani atu se a o te abatu mama ua pono ngama fita ona oau no olo oe no fama moe ilo ulo topele tasi oe tina o te alofa tele moe o pua puanga o leo langanei mawhaingata feso waina lauola I whaoso songa lo umalo si anga oe e te tū mai le whae lo utina wasiri oe se ai na fia se ai na manuia o tina uana o lavana e saunia yai mato malau whangau o tina ele ai sautau lo utina lo wanga te ai na fia se ai na manuia o tina uana o lavana e saunia yai mato malau whangau o tina ele ai sautau lo utina lo wanga lo utina lo wanga
Ao ono whanofo pēr na wao i lo maainga manu tina le tasi aso. Ono o i whaile sa manatu whapea i a te ao. Sa o tusi nai rosa tusi, ma tu i lunga le lau lau. Ai o e se atu mai whale. Ma ina ua taunu o mailo tina i le whale. Sa ia mau ina la tusi. Ma o upu ia sa o tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi ina mai e te au tupe mo a ngā wenga ia. O le sasa ina le vau. E 5 tāna. O lo tai ina mai o alala mo le tafi i aso uma. E 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi. E 3 tāna. O lo tai ina lo tota i tai au uma. E 2 tāna. Molo te wina moenga i tae au uma, e tāna. Ma le au whai, e se furu ma le 5 tāna. Ina ua te fo i atu le whane. Ua le ailo tina. A o upula nei o langa tusi. Sa o taua veina o ilo manawa i masina iwa. Ele ai se te tongi. Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. Ele ai se te tongi. O te moe tau langa i po uma ma wha whana ia te oe pe a manu. Ma o te talo mo oe. Ele ai se te tongi. O te pupula fo'i le ao a toa ma le pōro ma si i oe le whale mai pe ha e mai. Ele ai se te tongi. Sa o whalawa ma tu inatu o i lea onga ma te tongi lawa onga. Ele ai se te tongi. Ma o le te tongi te tu inatu i a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo uolofa, o lo umalosi a toa. E tausia i oe. Tina o le tumu i le anga lo wha Vea oe ma whaola i le ainga Te le whaafiti pua puanga E ngalo whapewhea i le tina Na whanauala na tamama le tinga Na loi matau le alofa E iona mfoa i taimi o pua puanga Tai Nilingi mai lo manuia I lo utina Tina ea Pangale tele o loa lofa Sa e tausi Whaalawa lava Ma whawhanga i au ina i o wola O le nei o mawaile nei sa o tonga Ai pa ngā lea lo ma lea ma lo mai vai Tina ea Ia ea lofa Wha amanga mai E lena tai lona lofa Ai tuina te foi lona I left fiti I left
Manu e paia e sili o Yesu. Sipong mani aleluia, worship to Mautau. O le tau runga nao lo whaangal po renga le radio sa moi tina o maone lalang. Polo to waso e taritonu. Top sio tom fam nianga paleanganga, manga palitino avel vi ingai le tua. Toi fa manatu ya te o tau tina e mamanu e paia e sili Yesu. Tau lunga nao lo whaanga pulenga. Le radio sa moa mano patau waa tina o malama le langi e a manuia o tau mo tau tofi me alofa o anga waa o wha uina i o tau e le tua. Whaia morona me inga a po loa pelo tau soi fua ma tu maule lava papane o le on sai so se anla e lui tau winai. Po lawa tu po nei tau sanga yane ai o le taito ifa manu ia te o tau tina o mare la langi. Pe lama mafuta mai ai o le na. Pe ina po e o lo whaanga se o tina ia tu mafa lopa te lea tu maa manuia lama tato po langa. E mesi o tina pa le anganga, pa tu e ala ia maaptanga pa le anga. Manuia o e tina maana ia to maaptanga le la. Ia matu ai tema matanga o fie avelvi inga i lea tua. Tina o malama sa e kane sia e whaka asai wuri. Ia, pai mea sili e moreli. Tu maulo tau fia, tu maule ngāru lue, i le loto e tasi, ma le pare ai. Au noa ma le pepa masino ai. Ai e tasi le nganga o le loto e whaia la o tau ngāru e ngai tono le tato e kane sia. E manuia i mea o ma le whaatasi ma le. Tua mnue po isi o tato te mawha le nganga, songa to ina, mawhatanga pa le au ngā. Manuia lo ngāru venga, ia mese fia e mai mo fo le kane sia so ama no sa pa tasi ang le la ta penlanga tina nga venga ia mese ma tanga tina tono le kane sia sanga venga mai on pai ambelvi inga ile tua lofa tai to mo to mierda to nga venga ta tono la male to la manu lewa ta pen mai sunga to ina ia to ala ma foto ia pe po le sunga to ina ia to fa ma fefe ia wala marta to por clame to fa ola le ulwa ia lo me ia lo fa ponga samo Toi whaatalo whātu sa moa e lau whaafonga mai mo mai le nei a fiafi. Whaftai le tua ua toi maua foi le nei a wanoa tātou te fisila whai ai whaafonga foi. I le tātou por kalame tul whai pēa e poa sata i tasi o le toi whaaola ola le ulua i alofa. Whaatalo whātu i tau sunga i whaafia inga mautou whalitua sunga i au hao mautou whalitua. Ale ngata i lea o le ufai ngā luenga i so se fata fai taulanga, i so se tuli malu le nei lalo langi, sa whaapea o na whea ngai ai matapua inga i lea so. Kali tonu lava le wha moe moe, sa wha manu ina o tau i upu fola fola. Mai so i tātou, mai a fionga ma mana a lea tua. Ia whailo u leo whatau waa e whai ma fonga le por kalame, e whatalo whatuai, malu sa moa, whea lava le mea o e wha fonga mai ai, ma e maua mai ai tātou por kalame le ni a fiafi. Whaatalo whaatu tātou por kalame le nei fiafi. Ia ale whaatalo whasiri lava e mō nei o tātou tina o Samoa, ia e maise o le nei lalo langi. Wa e mautauina lava, o le upu lava, e mai atunu sae, e whaapea le whamtalanga. Ale ai se atua, alo iai le tina i tutonu a inga. Ia, le nei asu sa whapitoa ma o tau tina, ia e whamani atu, ia le aso tina ma le tātou por kalame ma lau whainga luenga, mo o tau u malava. Awane i ngalo,
ele iuma le sao tina e a tole vai aso o le aso o aso tina fa monia le tu e mo to tina yo to tu te fai tonu tatu ainga tonu nga luenga ia e mese o to tonu le nga luenga le tua fa talo fa fo ia tatu pa anga masani o to fa lola le ro ia lofa la tu lava lo fia mai ma ua mai tatu por kalami ia e whaatalo whaatu tātou por kalame i le nei a fiafi. Whaatalo whaatu fo i le pūlenga ma lau whainga luenga le teo Samoa. Su lima i watolu a mō. Ia e moise le sunga le li iau au. Ro whapeon whao maina i al tātou. O tiutio le nei pō i le whaailoini natu lea ma whao maina o tiute i a wālava i a le longolongo puyali. Ia e moise o le whaanga so longa por kalame. Ia se taimi fo ia la whapea o nā tu waile ni no whanga. Ia hanga le leile tua fo iatu ia inga. Whei loa i whale tua ma le no whoalo. Ia meise o le inga. Whātala whāti o tātou ta māma tina mātua. Iei lava le manatu. Ua amata o na mālulu mai ia tau o le nevai tau o le o New Zealand nei. Ia whaile lei ia la ei. Ina ia whapea o na malu pui puia. Maua le mawhanwhana. Ia e mawhanawhana fo i le mafuta mai i tātou por kalame i po a sata i tasi. Ia e whaatalo whatuai ma whawhiro i atuai ia te utouta māmatina mātua. Le whangalo ina fo ia la tau o loo ia i maoto sulfa inga whan mai. Whawhiro i atu tātou whaatalo whatu tātou por kalame. Ia meise o uso mutua whawhino le oto ese. E le whangalo ina o tau i la mātou te talo. Ia. Talo ina ia iai whamonianga le atua, i le tātou por kalame le neia fiafi. So se mea lava o lo e mafuta mai ai, o le mātou talo, ia whamanuia le atua, a o tātou mafuta ai i le neia fiafi. Ia o tātou whailaunga māsani lava, ia o tātou por kalame i poa sata i tasi, ia o sunga tu ina i ato ala por fitalainga, ia manu fotu, fo wina whaofonu, o ia lava o le fofongo o tātou por kalame i poa sata i tasi. Ia whamanuia le atua a o e sauni fo. E tufa mai se vaenga le fionga le atua whamanuia nai tangata Samoa. Ia mo wālava o tātou au nai i le atua. Ia e whatalo whatu fo i ma e le whangalo ina fo i lau whainga luenga le por kalame. O le mawhai o na mafuta mai le neia fiafi. Ia o le tatalo lava, tonu lava o lo o tau tāpua i mai. Ia ma mai mua mai, whaafonga mai fo i le whaangaso longa le tātou por kalame i le neia fiafi. Ia malo nei tangata, whaatalo whatuai Samoa, ia manuia, ia le tātou mawhitanga i lunga o peau ea i le neia fiafi. Ia o le au whaia, ia se talo, ia ona whaangaso laile o le tātou por kalame. Lo mātou ta mai o le langi. E pa ia lava oi. Awa oi o le atua fua. O ena whaia le langi, ma le laro langi. Mea uma lava lo iai le atua na e whaia. Ato, mo i mātou le whanau. Mātou atu e luma le ne iafi ta mātou talo. Mātou mawhitanga i lunga o pea o le ea. Mātou atunu Samoa e mesio pā anga māsandi ale nei por kalame. Wha mole tamā, wha manuia i lātou. Mai mo mai fo i ma le whaafonga mai. Ia mātou maua whaatasi tu whaanga mai lau fionga le nei afiafi. E tā pena ina i o mātou o langa whaale nganga mo lau o fio. Whamanuia lau o whainga luenga le pūlenga. Ia e meise lau o aunolo tu lai mai le foi le nei afiafi. Whaumuina tiuti le pōlea sa. Talo iai au whaamanianga, whaamani whaamanuia whaafonga mai a Samoa. Mulia foi lau o auna le la whaapeon fola lau whina ngalo. Ta talo lava li loto maulalo tamā. Whaamanuia mai lau o fio ia te i mātou. Ia mātou talo le li ie o au mātou whaale tonu. Whaamangalo mai i mātou. Mātou manatua le ni i tu la le afiafi i ale neia sa whaapitoa lava. Whaapitoa lava mo na i o mātou tina. Mai seo tina o Samoa. Tina o ngā ruenga le atua. Ia e whaamanuia tele ia te i lātou. Hatasi mai le mawhitanga le neia afiafi. Ma le loto maulalo ai ale lava suafa Yesu. Amen. Blessed
atua faamanuina pea le anga lelei ma le alofa o le atua ia manatu o lea ua tamua atu le usa ona nei sunga le usa to ina to fa ia e avatu se au fa filo ia le pu lava le au Yehova fe lava e lala ma mai mo mai ai ia tunu e fio le lalangi msa mona lua ia manatu o le ua tato ile fale fita fa i tasi ia ile le mai moanga mai mo mata mai ile nei tu la fiafi ia fa filo ai fo ile ai nga tu ta male alu mo le nga sa ia o fa pena ona ma wale tato maftanga fi le nei tu la fiafi ia tina ai e pe le lava o to loto o te lunga le awala nei pe to e kwata to no maile le ti o te fa alongo sa finga le sunga le tu taulangi a teito siona tina matua ia e se le matango fie iva su fa tau sanga se amu ia nei tina matutua tua mafa ia le tua o le mato fo ia so tina na ia le su tina o tina matua o le matu e kale si iva su tau sanga sa tu ma e pe to a fiche fu tau sanga lo matua ma faina na fa tai por kala me manaia ata mama le utala vo yo se ale fa fitai tina o le kuata la tu i ainga no mai kale sia o ta maia pe ia o sina ona fa afomua a le tina le atoanga pe ona maua le fonga le usone ta tonunga fa Jerusalema ale ise tina yo le se fa moi wala fu ise tua ia vi ia le tua le netu la fiafi ia manatu e momori mai lau mai moanga la le malu lo mota ma lo lo e mai mo mai ia ma fana ita to le upo le tua le angole upo le lenga mai le fa salamo na e lusu mai fitu fa upo sfulu wa e wila vana tu ua we lo ta mama lo tina e ta dia la vai ta to we Jehova ia ese ale ne ia tua e le fa i lo tangata o le tua e manatu mai pea pa anga masani fo ia le toi fa o lola lo ia lof ai mai se o tau tina se vi ia le tua o se fa manu yanga ui matu te le ova ai atu to fonga la lei ma le mata ngofi ya o le to te mai mo mai lo matu to fa ya tu te sunga ya te to ma o ma o fa tawa fa ya ma vi inga o le tua ya le fa ina tina manatu e fe au mo tina le nei vai ngole o le sa ele uma le namu le uma le mata ngofi o mori ma o ta loto sa uta u fo la matu sa ninga ia se tala fa no fa to ma na va me la so tofi sa fa I lo tu lo lava le lau ai fo I vai se fa malo stino po le te ale fa o fa longo tu lo telefone ai fa pe mai lo le live tanga te lo tu o me ona phone ma ia ta lo fai le na mo I talane o le mato wafu ia ai foringa mo tanga ta lai pu e mai na live ia lala tu lo lava le fio anga e lala I manono tai ale tino maliu le na ta fea tu I manono uta ai fa per fa meta lango si tina na lu fa isia ia ai talo fa ni ma fo ngo mo le so tina ma nei fa na mo tama ai ta fe ai mo I manono tai se ta se wafu o se ta se ai ale fa no nga mo le loto sa mo pa anga ni nefia e ma liu se tina te vai te tala vo ai la ma liu mo le mai tanga to talo fai ia o se tala tonu peli ma o sunga ya teito ia o le no fa so fo ia o la se la ngona I siata mama le fa nau atu fo ia tatu te se ina se vai o le nei a inga le mo se fia ia fa ta se minitina o lai fa le mali o la tu tino ia ui la vai le o le oti e currency uma ia tatu le se fa pe atu le tua ke le fi oti le oti mo o nei o le oti mo ta ia fi au mo modia le tua langona pele le oti ma le tangi o we lo I fonga malingi ta pena sa uni le se ta se tu fa mongo ta to tangata ia o au mau mata se o le ola fo o le meno no fa manu ele tu I lau fa fonga ia I se mata pu la mata no ina ni nai so fa tau le nei tu la fiafi me fu se ata se urunga ali te langona le lo fo pesa mana va ina se fa fe ngai pu no ma e ka le si fa ta tau langa fia ia sa mona lua mani usila nei ma Australia ta imitasi fo I le aso sama le aso tapuai. O le luares a momore Samuel o lona mata upo lusu ma le lima o le ama feitauina le fai upo suma le fa e fa ngata mai lona fai upo e lua se fulu ma le lua. Ia o le tusa le momo Samuel e lusu ma le lima o le ama feitau fe la flafua ma le fai upo se fulu ma le fa. Ia e fa ngata mai fai upo e lusu ma le lua ia fa pena fo na ufa ngaina nisi so feitau mai nisi fo pakala faitua atu. Ia e
whaamatala mai ile winga o le atua, ile neiti nā ma le neita mai tutono le neitala. Ia whaamanuia le atua sa moi lau whaafongafonga e mai se lava o tau tina pele le loto, tina mātutua, soifua mātutua, tina o whale tua o whaafea ngainga, ua soifua matua, ma ua malo lori taia ile ngā ruenga, o tina fo i soifua mātutua o lo fea ngai pe malola tau walauina, ia atoa ima tina tau tua ma tina tala vou to tono ainga no uma e kalesia. Whamanuia mai le tuai i le whaita wina o lana fionga le tuspa ia whamanuia fo i le tuai lau whaafonga sa moa ia mesho nei tinane nei tu la fiafi mo sa mwelu luas furuma lima whaita wina whai upo suma le whae whaangata ma le whai upo e luas e furuma le lua. O a fionga pa ia le atua na ta watu e le tasi tau le lea ia apikaila le avana palu. Wa whaapea whaauta na awina mai e tā vita o au auna nei le vau. E whaamanuia i lo tātou ali, au ai a oso fe ai atu ia te ilatou. Sa anga le lei tasi ia tangata ia te i mātou. Sa lea whaina i mātou. Na lea i fo i sa mātou mea e lei loa i aso umwa na mātou feo ai mai ilatou. A o iai i mātou i le vau. Sa whai mapā i la Sa fai mapa i la tau ia i mātou i le pō ma le au. Umama na mātou iai, ma i la tau o leo mā moe. O le nei, ia e iloa, ma e mā fau pe se a se mea e te whaia. Awa ua uma o na saunia mai se leanga i lo tātou wali, a toa malona a inga uma. O ia fo i le tangata ula vale, e le matau tala atu, se tasi ia te ia. Ona whata alise leo apikaila ua ia avane a reto e lua se lau, ma whangu pau o waina e lua, ma moe ua uma ona saunia e lima, ma sea o seito tunu e lima, ma fuifui vine mango e se lau, ma poto ngā mati e lua se lau, ua ia whaahe e ai lunga o asini. Ua whai atu i ona taure lea, mua ia o tō i o luma, whaauta, o te mulimuli atu ia te outou, a ua ia le tau atu ai ia nā palula na tane. Sa ti e lunga o le asini, maalu ifo, i le itu e lilo o le maunga, whaauta foi, o lo o ifo ta vita mona tangata ua whea ngai maia, na la tau whea ta ia i maia. Na whai ane ta vita, e moni, ua o leo fua i mea uma, o le nā tangata i le vau. Ua lea i lava sana me tasi e le iloa. A ua tau i mai o ia ia te au le lei i le leanga. Ia whapea o na whai e le atua i e ita ia tā vita, ma ia wha o pōpō iai. Pe a whai, o te whaasau ia o i le malama e o le tae au, so lato uma o ia te ia e tū lai atu i le au pā. Amen. O le ata manino ma le ata malama nei tina pele le loto, mai se o tina o pa anga le tātou pokalame o le toi whaola ola le lua i alofa, tina o Samoa malava o au maumata a se, manopi ai, i turi manu mata whae fia o atunu te tele ua whai mo tau foi whasino manga, tai nane o tātou lau whanua o lo tātou whasino manga i Samoa na lua, o le tofi mo i tātou, o le whatu i o tātou langona. O le tala manino ma le tala malama e a mata lava le mata upu leo le mua Samuelu e lusuma le lima ina ua oti tangata wa ai o Samuelu fa mai lea o le tangi tu ima le tangi tele wa we ai tangata o Israelu a o iai le tino maliu o le tangata wa ai nei o Samuelu i lona maota i rama ai le he tua na i ato o whaanoanoanga ai langona i loa e tā vita. O loo whanganuia lea tua i le tangata lea o nā paru. Ia o loo sele furufuru o lana lafu mamoe, o motu i se sae. A sele furufuru lafu manu o se tangata i ona le tamao a inga i lafu manu, ai mese lava o mamoe. O se whaamanuianga ma se tamao a inga ma mafa lea mo lea tangata whai lafu manu. O lea lana ave ai loa lea o le whe au e peo nei mata upu ia e. Da mawhaita wina le pakalafa lona lua, ma le pakalafa pupu lea i le lusfulu, e o le lusfuma le lua. Lea sa mawhaita wina ai, ai au asa moa me se lava o le whaafongafonga maua mai anai tinale ne tūlafiafi. Se o tau manino po le ale winga
O le ulu ngā li i le yo la ua ingoa, le ala whaita wina e lo usa o na nei, whai upu lava le tōru o le mata upu le sa ma whaita wina. E ta ua tuai, e ta tau fui na iei le winga o lo inoa na whaasua whai e lo ta mamalu tinatu lo se wha mitalanga. E te tau o na malama whanau i o lato ingoa na wha ingoa i nai. Whai tau mai la ia le ia lau ona ia. Fo e fo le uso le whai upu na e tōru. Se i wha matalama. La ngona fo i o tātou pa angane ne tu la fiafi. Le winga o le ingoa na palu ma le winga o le ingoa apikaila. Whai upu na e tōru wha malamori. O nā palu le ingoa o le tangata. O apikaila le ingoa o la nā wā. O le whawhine mā whau le lei, ma le la le lei. A o le tane, o le whinau wale ia ma le leanga ia na mea e whai. O le sāka le pōwhoi o ia. O tō mā whau i le, tā ua o le tala lea, ua mātau mo whai e mo moli atu se i aveo se aulo le lei, i le ta ele o lo fatu, e ui fo e eile la ngona o matua osa osa, la ngona mamanuia whaale nganga, na susunga pa ui eile o whaingana tutofi, ia o si ai ma tala o tau loto ma pespesenga whanau, e wha lupe ma wha leo ai loto sao na tala le winga o le tāua o tau tinai te tono a inga o nuu e ka le sia ma malo. E whaulinga mai i ngoa ma le winga o apikaila wha mai e le ngata o le whawhine po o le tina lalelei. E toi maa nei a fuila na amiu. O le tamao na paru. E le ngata e wingalo na ingoa ai wha mai o le tamao fo i e fina u vale. No wingo o le tangata e selfish. O le tangata e mawhau ana o ia e le mawhau le leo na nā wā. Po le leo isi tangata. O le whamatalanga la lena mawhaita wina e mo moli atua ile o onga o le vā o le urungali i lea. Ma le winga o le ingo le leo li tina. Apikaila le ngata e la le lei, ai toi le leila na amio, na palu, fina u vale, ia e fōringa mai e le hanga fo, ia opposite la le wingo i ngō le urungari, ma tauria fo o le lei, ia a whawhia ngai, ia o le leanga. A tu inisi whamatalanga tātu, te whamatala i nai wingo le urungari i lea, o le ola, ma le oti, o le malamalama, ma le pōriuri, o le manuia, ma le māleia. Ia e tele a whaarupenga tātou te aveina iai. Ta oto la le tala. Ai o le taimi na leo mā moe, e tā vita i le vāo, whaatasi i mana au auna. Sa whai ai la e tā vita le ngā ruenga le lei whaatasi mana au auna. I au auna na palu, na leo, awane i sa tia la fumanu whaatasi, ma leo mā moe. Le la wala ngona e tā vita i le rua i parka, la whalea ma le whai upu moe, o le whai upu e valu. O le ua manu ia ua sele ia furufuru o lafu mā moe ar tangata le ua whamai e tolu wafe ana mā moe whaatasi ai mana ma isi ana manu e pe ia afe ia oti ia matua ailonga isa la whai lafu manu sa moe e afe ni ana povi pe tolu wafe fo ni ana manu palang ia po ni mā moe fo o le ata na o le manu ia o le tangata leo na paru na ave la le sa avalia a ta avita e to se furu tau le ana o e atu e sa ili se manuia wonge foi mamativa ta vita a leo atu e le itali le leia e le itali le leia na tali le tangata leo o na palu fa fonga la le fai upu le tali na palu e fa mauni ai le tau nu atu ngalo ya na palu le la ve inga ta vita le na faia iana au na la to leo ma moe fa tasi ma au na ta vita le va fa fonga la fita wina le uso nele fai upu se furu ma fai upu sumantas pa ole ta to mata upu lava le fa mole ona tali mai leo na palu ia au na ta vita ua fa pe mai oi e ta vita oi fo ile tali i o yese e to atele au na nei ona po ua ta itasi masola ese yo la to matai fai upu sumatasi o te ave e o a reto ma u vai ma u manu o fasia mo e sele mo au o te foa ia tu e i tangata o te le iloa pe mai fea i lato fa fofonga la ile tali ata vita wa tau nu watu au ona ta vita ta pena lo le tali ata vita wa tali mai le lofa ile leanga fa ipo su lua fa mai ona li liu mai ai le o tau le lea o ta vita ilo lato wala to e foi mai o mai malato tau mai ia te ia e tusa mai upu uma ona fa yatu le o ta vita i ona tangata ia ta itasi mafusi ilana pelu
ona taitasi le mafusi ila na pelu. Ua fusi fo ia tāvita ila na pelu, ona muli ya elea ia tāvita, pe a toa se to ofanga lau o tangata, ai wha a muli le to alua lau I o loa. Lea lau o tā pena lo tāvita, ua ngalo ia na palu, lea lofo tāvita, na lavea I matausi, o le moli maua au na ia, fa mai o le lavea inga ma le alofa tāvita I le vau, fa mai e peo se pā na pui ai lato, a o iai le vau. E tā ua lai e te haulu fai upu le suma le wha mo le mole lava to o wha. Le upu leo le wha ta alise tina leo le a wha mawhaina. E wha a wha o na tā ua ni ma tā upu lea o le mo more sa mo le lusuma lima. Le upu lea o wha ma mafa le neitu la fiafi o le wha ta alise. Wha fonga la le fai upu le suma le wha le sa ma a mata ile ma wha matalanga le neitu la fiafi. Na tā watu e le tasi tau lea I ha api kaila lea wā nā palu ua wha pēa. Whauta, na awina mai e tā vita o au nai le vau e whamanuia I lo tātou wali. A ua ia oso whe ai atu ia te I lātou. Wha mai lor whai poe, sfuru ma le lima sanga le lei tasi ia tangata ia te I mātou. Sa lea whaina I mātou, na le ai fo I sa mātou mea e le I loa ia so umana mātou whewai ma I lātou. A o iai mātou I le vau, sa whai ma pā, I lātou ia I mātou le pō ma le au ia so umana mātou iai ma I lātou I le leo māmoe. Ona whamailo le whaupe sfuma le fitu o le nei ia e I loa ma e ma whau. Pese ase se mea e te whaia awa ua uma ona sau nia mai se leanga I lo lātou wali a toa malona ainga uma. O ia fo I le tangata ula vale e le matau talatu se tasi ia te ia. O le wailo le au na palu. O na ta mo e whanati le malongo le awa na palu. A pikaila. O le wa au whaalongo wa I whaito to ale o su whainga. A o le tala ma le mori mau le whai o le whai po suma le valu. O ta vita o le tangata le se e tu matali se whaatonunga ma se upu a ta vita. Le ngā yo inga la le fie whaatauina le upu lea o le whaatalise. Whaafofonga la le whai upu e se furu ma le valu. I le winga lena faita wina le fai upo e tolu le winga la le lei e le ngata e au le lei ai la le lei fo ia na ngayo ina fa afofonga la I le winga mua le upo le fata alise le fai upo e suma le vad ona fata alise ai le o apikaila ua ia avane a retu e lua se lau ma fangu pau o waina e lua ma moe ua umo na saunia e lima ma sea o saito tunu e lima ma fui vine mango e se lau ma poto ngā mati e lua se lau, ua ia whae ai I lunga o le asini. Amene. O le winga wa o whaatau wa ina, I le whaata alise mua, o le ngā yoinga whaatino le alofa. E pe ona wha maila apostolo Ioane mo mole Ioane na e toru whai pui suma le varu lau whana ue. Aua tātou te alo lofa tau le upu ma le ngutu. A o le amio ma le wha maoni. Langona I talinga le tu mumusu atu ale au na palu. I lena ava ma ngai yoi loa whamai ua whata alise apikaila ua whaile ngai yoi na ua le manu tamau a inga o māmoe ma mea tau ngatai motu I se sae a ua sa ili se lave inga nei mea ane ua whasi yoti lona to olua e tā vita whamaile whamata langa fo I le maa sani I lava le upu whaperetania o lo au mai mo tātou action is speak louder than words e matua leo tele atu ngā ruenga o le whata alise mua na o le action o ngā yoinga o le alofa e lawe ai na palu mai lima sa wā o le pelu I le toa whanga lau leo wa malanga atu nei matavita ai wha amuli le toa luanga lau I oloa wha afofonga la I le whata alise lo na lua wha upo lusu ma le tolu le isi vaenga o le whata alise lo na lua po le hale winga whata alise lo na mua o le ua whaanati le ngā ruenga o le lawe inga a lofa le tina au le lei toe mana ia lana mi o whaafafonga la I le vaenga lo na lua o le whata alise apikaila I le whai upo e lusu ma le tolu o mata upu lava lea le mua Samuele lua lima o I loe apikaila I a tā vita o na whata alise ai lea o na aluifo o ia na I le asini ua whaapa ufa o ia I lumo o tā vita ma ifo to ele. Amen. When Abigail
saw David, she quickly got off her donkey and bowed down before David with her face to the ground. Famai uai loa api kaila ta vita o le ale bahenga na faya. Le ale hata o le mai moanga i le asini. Le ale me wale ti e hai api kaila i se solfanua i tele bave. Ne i meane o fatu tuai le halu o le asini. Tau te i loa au maia le ata o lo tātou ke riso. E le ti e mai ni kariota ma warurunga. Fa mai na ti e mai lana malanga fa atupu a fola lau pa mai le ala ma o sana tangata ma aleluia. O le ata o le file mu. The Prince of Peace. O le fe au na sau ma api kaila i lunga o le asini. O le fe au o le sa vali o le file mu. Ina ia lave ina lona to o lua fina vale. Ta ua ia. Fa mai ua va aia api kaila ta vita ona fa anati nati lea. Fa mai le fa matalanga. She quickly got off her donkey and bowed down. Ua fa nati ona alu ese male asini. Ai ole ifo fo ina ifo ai api kaila ele ifatanga ifo. Fa mai na pailo na moaulu le pala. I luma o fofonga o ta vita. Amen. Tina. E le faingo fie, le ngaluenga fa le atua, le ti ute ta ua fa le tina, le tina loto mawalalo, le tina o taimi o popuanga, le tina e tali atu, ile taimi e vale ai le pule, ale tamai a vea mata itai o ainga. Fata alise lo na lua le na, manatu e toi mo molila o le fata alise, na toi fo fonga mai e hala ya ta vita. Ole fata alise mafayona o faa upuina, the word of thanksgiving or the word of blessing from the mouth of David. Ole upu ole lelenga, the word of reconciliation. Fa fufonga la le fai upu le tolu suma le fa, mata upu lava le mo morsa moedo le, lo suma lima non fai upu. E tolu suma le fa, ole fata alise lea, ele o api kaila lea ua, fatino ina. A ole fata alise la ua sau, mai le fofonga o ta vita. Ole tali o le reaction, o ngā ruenga le leia le tina, au le lei, toi mātango fiena na amio. Fa fonga la iai, ile fa ipo e toru suma le fa, ile fatino ina, ole fata alise e ta vita. E moni, o loo soifua Yehova le atua o Israelu, le na tau fi mai i a te au, ina ia o le faisel me leanga ia te oe. A wā ana e le whata alise o na sau e whawhita ia te au. Wa ua le to iai nā paru i le malama e o le tae au. Se tū lai atu i se au pā. Amene. Ai le. Fa mai le tala ta vita api kaila. Ana e le whata alise mai lungo le ala. O le ua whaitau minute ma whaisau. Se kone le masaa o le toto, o le tangata o le manatu le alofa, na alofa i ta vita, i ana au na o lato iai na tau sia le lei, fa mai le moli maua tau le lea, lea na alu atu matu alalo atu ia api kaila au i whaito to ale fili, sa whaita vita mana una mapa ia te i mātou, leisa mātou o loa na lei loa, leisa mātou manu na mate, i le leo leonga ta vita, o le walu atu, le fe au, se i alofa mai, ai tali matali tua lima. O le uanga yoi le tinai le upu le tasi o le fata alise. Fa mai le fa matalanga ta vita. O lo au mai ai le fa fitai ta vita i le atua. O na lo na fata alise wa fa sawina ai le ola o na palu. Tama e le taime tu la fo iai. E le taimi e fata na tala no ai le tofa male moe. Sa ili ai le manuia o a inga nuu mai kalesia. O le ala fo i lea o le upu lea o le atina e. I le salamo o le ana tu sia e. E le poto o Solomona, salamo le se laulo fitu alona fai upu na mua ma fai upu e lua. A fai e le atina e Yehova le fale. E ngalu lue fua i lato o e lato te atina e. A fai e leo Yehova le a e mata ala fua i lato o e la tau te atina e. O le upu leo le atina e. O lo no mai ma wha Samoina mai i le upu leo le tofa. I le ngangana e pelu ma le ngangana e leni. O lo no ma wha alupe, ma wha adiliu mai ai. Le upu leo le atina e le tofa. Samoa. A le ise tofa. E mati ai ma wha atulanga ma pae tau ai a inga.
nuu e kalesia ta lofa ua sa tia i le ala le folaunga ua manu malo le firi mana au e whana ule wha moe moe o lo tātou luma na ai tā ua le male lenga tā vita api kaila whaafetai le atua e le i whaatasi o na tā ua tā vita le upu whaafetai na mo moli mai fofonga o tā vita o te whaafetai le atua api kaila whaafetai ina ua whaonga ina oe e whaata alise mai e la vea i se manue malama e le tai au ua le to ese ola i ana palu lo to lua fa fonga la ile fata alise muni le mata upu lava lea sa ma faita wina ile fai upu lea e fa se furuma le lua o le fa ka alise o le tala o le tawi o le fata alise mua tato fa longo fata sila ya ile ta u o le taunu unga o le fata alise ile ngaruenga fatino ma le fai upu se furuma le balu fata alise lo na lua e ifo ma fa to ese atu ya ta vita se ya ona fata alise lo na tolu ta vita e moli le vi inga ile tua ona o apikaila na fai mapulu vanga ile vao ta vita ma le oti ilona to lua fata alise la fa suma le lua le ala le afaita wina manino ele usa ona ne ya to fa ua fata alise ona tu lai o apikaila ua tie e lunga le asini ua mulimuli fo ia te ia o na teine to alima o ia mulimuli atu ia au na tavita o na fai ai lea o ia mana ava. Amen. La se to mai moanga. Ele i fasi o tia e tavita na palu. Se taimi fai uatu na iso a fai tau. Ai fa mele fa perita ni el fai upulava le fa sumle lua. Abigail quickly get on a donkey and attended by her 5 maids, went with David's messenger and become his wife. Famai olea ua fata alise e sao fai lunga o lana asini. O mai tau maile mai moanga fa le nganga le mo o ele tina. Na fata alise ile fai upo e luas fu male tolu e alu ese mai lana manu na ti ai. Ai ifo mo fa pa u atu e ta pena le leinga. Ele manu to te sila fia o le taimi te fa to ese ile si tangata. O le tupu le sila fanga le atua. Wa e ta pena ina le leinga ile ba ile o ele na fa le tonu. E ui o lo uso na masei ma ia to e matusi mai no na au ia to e. Ai o ele wa e ifo ile atua fa mole fa mangalo le o lo fa ya mo na firi. Po o au fo te fa pe ifo le atua fa mangalo au i le o lo fai lo uso ata ngata mo na firi. Ko mai le Roma na sumale lua no fa ipo lusu tasi au ani o tato tau ya tu leleanga i lelelei. Au tato te tau ya tu leleanga i lelelei. Ai ya tato tau ya tu leleanga i lelelei. Le fina ngalo le atua. Au tato te tau ya le atua. O le fa mai ua fa anati Abigail. Abigail quickly get on a donkey and attended by her 5 maids, went with David's messenger and became his wife. Oka se oli. Ua toe ti e luna o lana asini lena osoa i lalo e faile le lenga. Tu lau fa fonga sa moa o le ngana le tuspa ia. Ua ia ave foi ona tama itai mauna ngaru teine to alima. Ina ua longo mai le tala Abigail. Ua tau nuu mai au ona tavita. Ole a fai Abigail ma va atavita. Ole ta ua la sa moa mo tato. Fa mai le fai upu le fa suma tolu. Ua fai ava fo ita vita ya aino amale Israelu. Ua fai mana va o ila ua e toalua. A ua foa i atu e saulolo na fine o mekala le a va atavita ya paleti le atali o laisa o le kali. O le ta ua i o le fai upu le tolu suma le valu e anga i atu le fai upu le e faasu fuma le lua. Whaafonga la uwhaita wina. Whetau i le lei wa o le te le tātou taimi. Whaafonga la uwhaita wina le fai upu le tolu suma le valu. O le mua lava le Samuelu mata upu le suma le 5. Pe a toa le se fulu aso. Ona taia leo na palu e Jehova ua oti ai. Oka o ka ese o le tau ia le atua.
A le fai upu lea, e tolu se furu ma le ono fa mo le lava to fa se e fai tawina ma le tolu su ma le ono ma le tolu su ma le fitu. O na alu atu lea o apikaila ia na palu. Whauta, ua fai e ia le tausaminga i lona fale. Pei o le tausaminga a se tupu. Ua fia fo i le loto na palu to tonu ia teia. O loo inu ia o na tele ai. Ua ia le tau atu ai ia teia se upu i titi. Po se upu tele. Se i malama e le tae au. Fai po tau suma le fitu. Wo o i le tae au. Ua mavaile o na i le waina ia na palu. O na tau atu ai lea e lana ava ia te ia o nei mea uma. O na oti ai lea o lona loto i to tonu ia te ia. Ua avea o ia e pei o se maa. Le asau mai tau mai tina. E me se fo o ta maa. Pe a wha peo le tupu se urungali o mawhaina wha fonga mai. E na paru le tina. Ai apikaila le tama. Ia pe na paru uma foi le tama ma le tina. Pe na paru uma foi. Ia tina uma lava. Ia pe apikaila foi tama uma lava. O le fe au le mori mai e se le ma fo le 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 nei tina. Fai upu le tolu ono ma fai upu le tolu fitu. O le fo to a fo ia tu apikaila mai le ngaruenga le lave ina lona to olua. Ai fa mai e tau nu atu. O la fai le tau sama anga. O la fia apikaila mana wo. Matua tau ai le ua le to ina. Ma natu lea. Ai na alu apikaila esa ili le fata alise lea. Mo le lave ina o le ola lona to olua. Ele ilongo ina. Kama ina tele ita ua ia na paru. Au le ua fo ia tu ua tali le leia ma whaafetai ta vita i le atua ia apikaila ilona whaata alise atu se imanue ma lama e le tae aua le to yeise olao olana to olua po olana tane. Fonga la fai pe torsu mai ono e sele ta aua to fai tau fa sa utu alua tu pea. Ona alu atu le o apikaila ia na palu fa auta ua fai e ia le tausa minga ilona fale. Pe o le tausa minga le tupu ua fia fo ile loto na palu i to tonu ia te ia. Lo o inu ia ua o na te le ai. Ua ia le ta watu ai ia te ia se upu i titi. Po se upu tele. Se ima lama e le tae au. Ua o ile tae au ua mavaile o na. Ile waina ia na palu. Ona ta watu ai lea e lana avaa. Ia te ia o nei mea uma. O na oti ai lea ono na loto i to tonu ia te ia. Ua avea o ia peise maa. Tina, ma nai ai ole. Fe au lea mo oe. A e loa nai fasua avarta ma. Ta ofi lau fe au. Ta ofi lau messenger ole mo molina. Lea ngai te manu ai mato e fasanga mai. Le mata o le pelu ia te oe se tulo. E se le mafau fau le leo tina. Fa mai e tau nuu, o lo o fai le tau samaanga matua o nā le toi ina i tono lona maota. E le i alu la apikaila lona mimita ma tau vahenga iena la tala no aimare. Fa asau ina i lona ola. Aina fa atali le tina se ia malama e le tai au. Tongo e loa malama o le tai au fai upule toru sumai fitu. E longo atu i apikaila ia ta vita le lave inga le atua i lona ola. Ai fa mai, o na toho ai le ole manava, ma ua pei ai le loto. O na paru e pe o le malo le maa. Ai fa ai ule naso a fai tau fai upe toru suma le varu fai tau mai lava tofa. Pe a tō se furo aso, o na taia lea o na paru e iova, ua oti ai. Talu ana malo le loto o na paru. Fa mai waru ua a tō se furo aso. A tonu na te iane. Ai taia loa ele mata utia o le atua. Maoti ai. Tina, o le fe au nā mo i tātou ni nea fiafi. Tia nofo mo ma fau le lave inga le fa mai na alu i lalo apikaila mai le asini le fata alisi e lona lua le fa upo e lusu ma le toru. Ma ua matua i foto e le pa ilona muauru le palapala a o ti e mai tā vita i manu o le osofa inga. Tia nofo mo ma fau i ai le fe au fo ina mo mori e le atua i ai ona. E wha mata upo le tusi le al perfeta iona, mata upo mua mua na asifuru fitu leina, mata upo lona lua na asifuru leina, mata upo lona tolu na asifuru leina, ma le mata upo muli e wha, asifuru tasi leina, e wha asifuru valu leina o mata upo e wha, a e wha yasi pawa o le mata upo lea, o le lavea inga le atua ia iona. Fa mai lan mata upo e tolu, ua o le fe au na momoli na ua umona ruai ele i iona ele pa umatu, sa vali loa lea,
Wai se lau luas furu afe tangata na tonu oni neva ole ai leo asuria fa mai tusa le te leo ni neva ma sa valinga aso e tonu ai fato atasi le mamao e tusa le aso e tasi le sa valinga ai ona mai runga le pa matuna luai ele ia tau nu lo ni neva alanga loa ni neva to e fa se furu au to e fa se furu po fa umatia loa ile to sa langa le nu fa malini toto fa mai o moli ma po e fa tu fa awala lua ailia ayo oni neva e to fu ama ulo tangata so ifua e tau tau ma wa e le fa malini toto a le ta uala fa mai la le fa upo e limo le mata upuna e tolo tu se yona pe amo so wa vanoa fa mai ona fa alongo le nu malato tali tonu le fe au na alanga e yona fa upo e ono fa mai na o le longo le fe au yona ile yona na tolu o umona tali tonu le nu fa upo lima a so ma fa upo ono o le yona mata upo tolu fa mai ona la ngona le tupu le ta o le ngol tupu le ni neva fa mai walu wa tu ilunga maru esse mai lona no foari va enga mo e sai tupu e sai na esse mai no foari wa o le longo le talinga o le tupu le ne yelo ta o no na ngo ta upo tolu tu se yona fa upo ona fa mai ona tu le ilunga malona no foari wa esse sao fai o lana vaenga lona lua le na fai sao fai lungo le pala pala ma pulu le ie tala vaenga lona tolu na pulu le ie tala ma ia longo ina na au onga ile ana pongi na anga pongi fa ta se tanga tama man ona fai mai na le fai upo se fulu mata upo na le tusio yona pe amoso wa vanoa fa mai ole malaya na sa uni le atua e fa mai ni neva le ai fa maningi toto male ayo le ngasala fa mai wa sala mole atua ele ifaya samoai fa pena u male fe au na fa atino le neiti na apikaila wa oti atu na palu mai wa taia ele atua ma fano ai lona ora ona a mai le ole avei ata vita no mai mana ona i ya apikaila le tina la le lei ma le mafau le lei ole a vea o ia mamasi ofo ata vita fa mata o yese apikaila fa fonga mele ne fiafi tina pa anga le toi fa ola le ya lofa fa le tua o fa fe ngai punonga mai kalesia ole fe au fa ta alise le ala fo ilea na fefe le tangata le o apo ya yese pela la nava fa mai ua sola ua fa ngale upulea fa mai ona tili yola le o apo bo tili yola le ola ua fefe le fa fine onu ese fefe la nava e uia tali tonu a apo ile tua ai na tau nu wale upo perfecta o elia apo o lautonga fiti ana faia ona lo manao ile to vine ona pota o le mea na eto ai uli le tino ona pota o ina fo to pa lasi e mato eto ai uli lo na toto na se e le se amen fa mai o ina lava na to fana tu le fulu au le tastanga to le aliliu le taua ai fana tu ma sulu le fulu au le vai tau au fa mai a apo ave ese a uma le koriota o ma mafalo manua ma palasi ai le no foanga tonu le ele na oti ai na pota le feta lai ngale atua e watu ma le manuia e fo i mai ma le malaia e ar watu fo i ma le malaia ai fo i mai ma le manuia e pe o le tupu ni neva na fa alongo le fe au le fa moe alu ese mai lona no foali to fieta to oti e pe lo no foali o fa se usili lo no foale to i masui lo no foale fa masino ma le tau mui lo no foale le fa manga lo ma le fa nga wa o mai le ata o le nei ainga na palu ma apikaila e avatu e fa au popo atili i aulo i ila na susunga pa u i ai fa afenga inga punonga ma e kalesia i le malama o le asa o tuana i atu Amerika foi ma Hawaii o tae aulo la to wasa ia fa manui atu le asa o tina mo o to umanava o na yo antis o lo iai California ma Utah pe ona malanga atu foi matato mafute inisio te usanga ia fa manuia le atu e to wasa o tina tae au pe aulia asonga fuana ma to nei ta talo a vele fe au momorio apikaila e au lelei to e la lelei
na palu fina wale ia ai le alofa fo tau na ia ngale le tua fa mo mo le ne fiafi a ve tatou oni api kaila ai le oni na palu sulu atu lo tatou fo linga tata la fo ia e pe yo fo linga o le alofa na ia sawai e sa ili ma fa ola ia i tatou o tangata le lo pe o fitala nga Yesu le Luka sumale iwa fa upusa fulu he came to seek and to save the lost mai na ia sawe sa ili ma fa ola ia na ma moe o le lo ile anga sala o le atawa ma i tatou o tangata anga sala tinai le umale alofa le umale alofa ia te o tau tina hoi fu se tina tau fao le hola ma le oti tono fale mai fa umi mai tu mau so i fu ma tua o ia tau fiafi o le fo longa o le so i fu fa dia lia tau na ia lango malua o mamana o le tua i ti nga o fianga yai ia fa le tua fo o fa fianga inga fa manuia le tua fa maloloina la o tonga luenga o alu tau o le ngaluenga le se me fa inga tai le tua for nothing is impossible with God wai le ia se me le mafai le tua ia fa manuia fo ile tua ila na au na man fa le tua ia o fo sa uni mai mo le hisi fo i po kala me fai o ne fia si le ona fa manuia le tua ia ina tina o ma le ne ava no manisi fo e muri ai ona ma le ne fa so le fe au la le yo apikaila au le to e au le la na mio fa manuia fo ile tua fa le tua le tua te ulangi sunga le wa o ia taito ma se fo o na tina le e kalesia ma se fo ia le fa le tua fo sia o tau fa fe ngainga so tau e kalesia ia angale le tua ina tina lo tangi tu ia ai nga yo la tu tino maliu lo fa tau te lia i no fuanga i fale mai fale maliu ia fa pe na ngale le matu ma fa na ina fa na ma ainga fa man wia le tua sa mo le ne fia fi ta tu fa u le talo lo ma tau ta mai de langi fa tai mo le avanoa fa tai mo le taimi fa tai la upu siri fa tai le ngang pa ia fa nga ina o ma wala ngutu le anga male anga sala ba tu fe awol fa mo a in fina ngalo lo ia il popole le to tu vale le mautono le fefe ti nga ma le a ur fa so ma se fo fa nga le anga ma le tau fa alata se ma le fesio tangata satan ta ma pa yatu pa yani pa ifo pa mai o lato fina ngalo mo ma to lo avea le fe aur so i fua o apikai la imele leina te faia fa pe na una mato faia wa fo linga fo i leo lawa fiu na ele fiu ai lo mato tamai lo lava lo pele to ta sina e ofo mai e lave ina i mato le matemateito sa tani mana au le pongsa wa sa au naso fa mnuia tina u malavo sa mona lua ai mese fo tina lo ta se no le ngaruenga tu le manu e fio la lang mnuia sa moa ma fai ona fa fonga mani nei tu la fiafi mnuia fo ia o ona tofi punonga mai kalesia mai se le lo sa mo na lua ma so sta fa la lang ma tia fo ia au la ona tu ma le to i sunga ile awa o ia taito ma tiu te fai o le nei po mnuia fo ile ma u malanga tu le pong sai du le ala mnuia fo i tangata le ne fiafi mnuia fo ile ona ma le tua ile por kalame o lo fo sa uni mere ne fia fio ma tu talo le tama le ano no ai mere tero la tu fina ngalo mana o ngalilo fa ia pelo fina ngalo a lo ma tu fa ta wana tu mo mo yeta ma yo ma tu lu malava le lo fa tu no la fio le file mo Yesu Keriso a to ai tama male maftanga mafana fana malu ngang sa ne yo le fa baba we fa baba amen Slava fasu mfitu ina pati o tolima o tolu uma wabatu libi inga ile tua sawia ina pati o tolima o to olu uma lava malevi inga maia alalanga tuia ile tua letama alanga baleo olisa
pasta poni ponti io ina pati io to lima va mai atu ele tanto proclame pen va ponga malo tanto tunu u to Paolo la le ua ia lofa pena ina sunga to ina ya to ala man fotu fa ponu pe vo sunga to ina ya to fa va pepe nei proclame tono le lama fa ponga malo tanto tunu le upoleola sulu yo tanto vai ma lama yo tanto wala ni po po yatu ana ona lungo ala le lofa malanga le lo tato matai spa pong foi pe tato dia ile vai aso fo la samo moa tasi minute ona tado le tunaiva le wata pe mai pasta titi sana pe mal po ya tani al tato por clame man man o moni ba mai tato ingale Everlasting grace. Le voi bai ngone pola sa su tasi o melu o lo lima e na ua tu lai marita tu tai mele o tonu melu te te le tu lai iwa ta tono mano le lau ta po inga sa moa ya me se o le u mano lona i tina o le lopo fele akola fo i mano fo wa kele mano ya me sporta mo tanga ma lo lava fa tai tina ya lo fo o so la langi o lo fa o to ya lo fanga fa to ne tina umma se o no sa to i maro profi sa mo fa ponga mai tina ma lo to nga no rue to no se ta to fi anga fa ni le tina umma se ma to no
sa tui mo le flufi fa pe po i laulangi a toa ia me so tina uma sio mato ainga pilo i auro mo ainga tina uma ia ia le aso tina kele ko me alofa io i auro fa ko wa lau kangala ko io se pe moresia so tina leo tape na mai a pasta titi san pe male per toia tani al tato por clame man mano le pomoni si mai ala va ponga samo Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola uku e paia e ai le mana Wa o palo i le uku mai lo fofonga Le alie We worship you, Father. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ele ila você se tutu sama la o fio tama. Hallelujah. Le ne foi ya fi matango fio wa ulia mai. Hallelujah. Tau tino ama le loto e whama ulalo tama ele se se tutu sama la o fio. Hallelujah. O leo lo soifua pea. Praise God. O le pula wao me umalawa. O le tua moni e to tashi. E pa ia e mamanu e siri e se lau a fio. O le tua amia tonu. Te linge se lau to sa o lo alofa. Tu no lo mua mai le tama. Amen. Ia via ma whane neina ma whawhita ia lau a fio e whapapau. Hallelujah. Whawhita ia lau a fio le nei fua fiafi tama. Ia lava oe. Whawawina le nei pol kalame. O lewa no le whaitu to ona e te talaina o no lo manatu mai sio matu watunu pele. Sio matu watunu ufata uwaa. Hallelujah. O Samoa. Whawhita ia tu tama. Si tiu alofa me uma le mataina sio lava ina whaiwina. Si tia e leo no so se Samoa le a whaafofonga le ne a fiafi tama mai tu ni manu e fia. Si tiu alofa me uma. Si tia wala si tia e se lo alofa tu no. Amen. O le e le fina ngalo ia whano se tasi. Hallelujah. Ia o tangata o mal salamoma ia malama le leilo fina ngalo lofa. Hallelujah. Na tia le whata waa wana ni ia wauna e whata waa mātou tangata tama. Whafta ia tu le foi fuole ne fiafi. Mesio lau whaftai. La mātou whawhitai siri tama o lau whaolatanga ato woman whata unu ulungo le santa.
Hafta ia lau upolo ola o lo ngalue. Alo nganga pa ia so son sidi o le lo afio te tonu o lau whanau. Mo lo malo mo lo vi inga leo. Mo malo pui e matu o mo iu a ola wha ia vi oe. Nei maso uma. Yala ia Yesu le te talo o le whaftai. Amen e mamene. Thank you, Lord. Praise God. Thank you, Father. Hallelujah. Vi ia le lo whamalanga leo le atua. Ile nei fo i tu lau le afiafi wau lia mai. Io lo vai a pele ma tautia ma le whamaoni o le atua. E whapena o na whangaina pele leo whatau waa. E wha leo atua i se whata alofa i ma whawhelo ai atu tātou polkalami e manu malo le upumoni. Si o tātou atu no pele o Samoa. Malo le soifo manuia i le swafa whapele o Yesu Keriso. Pena ona whata alofa atua i whawhengainga mo la tō whaitua ia so se taitai fōi o so se tō vini whatalo whātu. Whatalo whātu fōi au sensino Samoa ta mama tina mātua ia se ia o lava i alo ma whāna witi. Whatalo whātu fōi i tātou paanga māsani. No whapena ona tāpua i mai. Ia le ngata i lea i o whiolo o au o tuaile e tautua le nea la leo whatalo whātu. Vi ele li whatalo whātu fōi i ulo whapena ona no whatalo wale ne polkalami whangaina lau au na whatau waa. Whatalo whātu whalau au na ia taito. Matunga lue fōi nea fiafi malo le ngalue, malo le onsai, whamani tele le atua i lau sunga ma le ainga. Vi ele li. Le whatalo whātu fōi le auso le nea fiafi o taitono lo tāpua i mai. Le nea fiafi. Malo le alofa i le atua, malo le ola whātu atua. Alo lofa te le ato ma o tangata whatau waa. Amen. Mo umalawa. Ia ona lasilo sa whaatalo whanea fiafi ia. Na o se au na whatau waa o titi salpia. Ia le anga lue nea fiafi. Wafole upu folfola le atua. Whamanu e tele le atua e lau sunga. Wapu kalami nea fiafia. Mai se whafonga anga si o tato atunu pele o Samoa. Ia le i whaumalo whatalo whanea fiafi ia. Ia la wawa. O umali ne yaso. Ia e whapena o na whamanuia te le aso sao tina. Iso se tina lava, tina matua, tina la ititi. Ia whamanuia le aso sao tina, ia te oto umalava. Le aso nei ia, to tele tina whapena no sta ia, le upo le atua. To tele foi tina. Tina sa la to le usta ia le upo le atua. Whai mai la fionga pa ia le atua mai le mua Timoteo. Ia au ina le whawhini, ia le tautala. Au wai le tu ina atu whini e au au pepu le lantani. Wana o le whalongo lava. Ma le upa le atua, a lofa tina i le atua, ustai lana upu. Ustai le upa le atua. Amen. Ia so neia te ilopo o te le ilopo o fe au mai e le system le o le aso sao tina e whapena ona whai tina me tono le kalisia ai no foi lalo whawhianga inga maula matani o la tō taito lua o te iloa ia te au ia i le upu ia marota i tasu e atu le awhionga pa ia le atua. It's not a biblical se mea whapena ona tau na whai ia Lina le usta ia le tulanga o le usta ia e mafua mai fo ia ilunga le fo ia ala la atu ia si apele nei ia vi ia le atua matango fia lava tu ulinga le atua apena ona. Praise the Lord. Fawa wina au na le atua ai mai se olo nga lue tonu nga luenga le atua io se fa malo sina fa pena ona toe Falo nea fiafi. A lofa le tina i le atua. Wai lava le toa inga tina. Ia ustai i le upo le atua. Le fionga pa ia le atua e manui ai. O e manui alo a inga. Taita ina i la whanau. Fo i le vi inga i le atua. E tu mau le whatau wa ai ati. Oi. Po wau foi. Fo i le vi inga i atama. Fa manui e tele le atua e lau sunga monu ne pukalame nea fiafi. So a whapepele o Yesu Keriso. Praise God. Amen. Hallelujah.
Ia, vieleli. Tu mau alofa ta mai lunga ona tangata I so se mea o iai. Ta alofa mai dia. Vieleli. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Alofa tangata I le tua. Ia olo ta oto I le upo le tua. Le awala, le soifuanga. Ia o le tūlanga e au iai masila iai. Ia anyway o le tātou te ola le nei o langa. Ia le li. Whawhitai le tue lona alofa. There is no doubt. Ke le ki ngā lafu ia lo lofa I le tua. Ia au te tali tonu fo ia pe fo na wha leo e le siau pele ia. Ia e se fo ia le lisi fo ia le au leo skaka ia. Awa ni ngalo. O loo soifua le tua. Awa ni ngalo. Ono le lofa tu no le tua sidi. Ese le te soifua mo mafiola I tulou. Ia. O le aia laina. Pise ia whaka ua le mea o pe ia le mga fotangata o lai sa o lai le o lai okay. Ia ai manei o lava le toe. Soswan? Ia pe fo no fasol te lo taimi. Tato por kalami. E leo se tala ingo se lotu. So o le keimi o le upo le tua o aile ka le si e lave la vea kule o ngol tuspa ia. Ia o le upo le tua leo se tangata. O nauni au na e whantau waa. Ia e tala no I le lofa. So swani atu I le lofa. Hallelujah. O le tua soifua. Hallelujah. Tolu fitu ta se lima I vatoru numero mwhaina e mafuta mai pe te wala o mai foi pe e mana o mia se feso soani. Ia le tatu por kalame e manu malole upumoni. Hallelujah. Alo mawhaina. Sosoani antu ia ilanto alo mawhaina wala o mai. I le teimi ma le teimi even though se asa le ne teimi. Tate mantua ali mai tia la kaimi. Fongo ole pulkalami. Ia iono le langona fui leo to te le peso. Ia la fui sia wa onga. La fui sia mea fou. La fui sia ai fui sia mea fou. La fui sia. Ia which is not happen fui la wa apostolo. Ia ai whawhitaia I le tua. Ia. E matango fiale fa mo lalo pea e fa malo si pete walanga le memoni e fa fonga ni so tatu tangata malama fa feta ye volo la to loto ile tu au nisi ia a faia o fili la to le e shaol ko kapo inga e se sele upu ia o launa filinga e lema fai fa se es kanga kuspa ia le tua. O le whaititenga matautia le tutonu o le mengo le kale sia po lotu. Ale so fonga le tatu te iai. O le tento smua le, o le mengo o le whaafilongia o le upu le tua. Anta ua le upu le whaafilongia. Ia o le me fui le o le launga ia Yesu na maliu Yesu mo tantou si maua tuspa ia. Ia ai e fai ma mea whaupopo. Ira ongi mea ua whaupopo ia kukongo le kingo ke riso. Ia pongi mea ua whai mele upo le tua e whai e whakakafa e se ua le whai. Ia ona whainga tālea. Ia ai o le tua e le fina ngalo ia whano se tasi. Hallelujah. Mantua le whamalo se Paulo I lona tali I whalangango Timoteo whai mai o le nei e mua I mea uma au te whai atu ia papai atu. Ia whaia o lenga ma te talo ma whatonga ma whawhetai mo tangata uma lava mo tupu mai lanto uma ua iai lea le pule. Ina ia tātono nofo ma le atu vale ma le file mu I le a mio tua uma lava ma le a mio matangofi. Amene. Whasosolo I fuiralo whema ia awa o le mea le leilea ma le matangofi I luma o le tua lo tātou whaola. Vai lale maa ngai o le mea. Lase me whai al tangata, lase au nanga, lase me whatau nuu. Ai a whai nei o se au nanga e vi ia le tu, ako se maa ngai e sori. Ke mai o le mea matango while nai rumo le tu. Ia leina whamalosi Paulo ia Timoteo, whamalosi ek. Nofu te talo mantua lau pa ia. Ia fueina e whaafonga ia, taltonu le nao nei polkalame, manisi fue polkalame o la fui au auna I le tua. Ia, o manatua le tino lau tele o keriso, E tino lau tele, so se, o whelava, so se ngangana, so se lanu. Hallelujah. Ole se senga, ole me ole, e kapuai mohoka ngaka le loko ai umange, e reo umele whapavau e kasi. The reason why, ia, ole lofo le tua, na whaasafua mo tangata soifo uma, I so se ngangana, I so se lanu.
Lea le alua fetausanga. Talun maliu Yesu. Na maliu lo Yesu, le to e whaongaina lo le saunuanga po le upo le tua le na wa o mai, o le tua e alofa i le fia alofa iai, e alofa muti muti vale i le fia alofa muti muti vale iai, e wha maa afo i le loto e wha maa. Na maliu lo Yesu sa moa, ngaka lo le upu le nga, o ia lava, o ia na whaia, o ia lava e pule. Ai sea, na maliu loa, na maliu o na olona alofa tu noa, le masangi ampe pese i kako. A wau whape lava o nalo wha mai o le tua i le lalo langi. A wina mai lo nā tali pele e to o tasi. Ina iau ane i whano se tasi. O le whina ngalo nao le tua na wha i elo nalo pele. Ai pangalea. E ui ana wha i le soifua o lo nalo pele leisi anga sala i leisi pepelo. A sila mai ale neia tua. Ia ele amana ia tangata a. Whawola, tu si le whaitau. Mai a, o le fina ngalo ina ia whaaola, mai o le fina ngalo ina ia whaola ina o tangata umalava, ma ia o ina i loa le lei le upu moni. Ta uala si mele na. E mua whaola inga oe, whakua awa o inga i leo oi le upu moni a le tua. Ta ua, you know why it's so important? Peke le malamalama le kuspa ia, ai ua e mua i salamo ma whatuatua ia Yesu talia Yesu le na maliu mo oe mo au. Ai umaloa, ti eno maleaka inga. E le fesidingia le whavavau e tianga iai. O le whavavau o lo iai le tua e o me uma. That's the beauty o le. O Yesu le senta o me uma. Muli ane lea. Ia o na mawhai leo na mana o mia. Lea o awina i le upo le tua. A awina ina ia e glow. I le upu, glow i le whatua tua. I le malamalama i le lofa o le tua. I o tātou o langa. Ale me mua. Ia mua is whamaulalo a tātou maa. Whaatua pia ntau o langa i pauloa. Na o molitino ia iutai a whatasi ma eleni. Le salamo ma le whaatua ia Yesu Keriso. Amen. Praise God. Ia ma whakua wao le o inisio mea e la fo ina wa inisio mea ina ia malama langa le tātou te ola i le tino le nei. Ia leina tau e paulo whema ia antus tu singa inisio teimi. Ia e maanga ia ai kali ia wha mai. Pise ia kali foi lea e laku le upola ia lea. E tāua i le whaalongo le tanganta. The only time mea lenga le kāua le whaalongo le tanganta. Firstly le tanganta o lai le tino e leo malamalama. Secondly o le fia ola e tusa malentua. Ai leo ngā tiai ngā luenga whatau waa ale pauri uli whaia ina o satani. E tau mawhaia a whakawaso le malamalama o le tanganta i le finangalo le tua whakukuli le whalongo. Ai meisiolo na lonto. Via le rifso sani le tua ia te o le nea fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Le lofa tunola nao le tua whema ia o le e finangalo ia whaolaina tangata uma ma ia i loa le lei le upu moni. Amen. Ia via le ri. E le o suia lava. A whai o le wafia nei tausanga o wafai wafia o wamalfia. Tausanga sia kako wa mio le polkalame. Le lofa le tua. E le kuria foi le umi a lo te tala no atu le temi na te tala i le tua lo na lofa tu noa o lo fa ngai na yo mantu o la fa tau vai ala tu le wonanga le tio Samoa. Oka sia lofa inga ke le lofa le tua. E le o sui ala le fe au. Amen. Hallelujah. Pe te mana tua Samoa nisi foi tantou o fai tau sanga. O le tele o teimi, o tele o fe au, o tele foi o fesidi. O nisi o fesidi, ele fesidi a inka ngaka mua. Even up till now. Even me foi lo tau o ngai po me foi la ka whainga lue ngai. E ke me fesidi nge ka ngaka ngi fesidi ele fesidi mua jesi ala matau tia lana, that's the beauty o le pumonia le tua. E ala le fso soani o le nganga pa i o le tua. E fesidi alka ngaka, so le ae. E kali ala upu soli. Ia le ri, e ngalua ele nganga o le tua. Wha malama i lana upu. Most of the time, e manui alo tu tangata sus tangata fesidi. Ia, ae le o ngā tia i fo inisi e le o mawhai o na wha peu a wha mali e ina. Ia, we can only say and we can only help you so much. Le me mawhai na au i ele tautalanga e tusa ma le upu a le tua. E ka awhilo pe la kulolo po le tua full stop i le mea, ia wa full stop fo ilo i ngā maka uari.
Amen. Ka kile fi kalango pe kalango le si foi nga ni si foi sa mo po ni si foi fi amangia wo nga pe manga vole pe fi kalango me lilo pe nga ia la fa ali le tu me lilo. Ia le ia longa fainga ka o kalango mai me lilo ali ali kuspa ia longa le usika ia ile tu ale ve me ol me lilo. So le ia le anga le tu ia te oi. O le Iones fu ono le la o te so atu le ne fiafi. Au te tala pele tātou lainga. Ia ausi pe foi lau whafonga. Ia I tātou ia fia. Ia ma lofo le nof te talo mai. Wha malo. Samoa, le atunu pele. O lava ni e manatu o te talo. Awa ni e whafonga me le pol kalame nei e manu malolo. Pu moni mai whapea. Au ke loku I fea. A whai te manatu whapea. Maine sual ka pe. Ia lau le tio. Ai a whai te manatu ele ai. O tātou umai whatau wa. Au le upo le tuef so swani o tātou o langa e manui ai. Then you are more than welcome e te whafafonga ma e tāpoi mai. O le whiwhilinga sa loto. At the end of the day, Samoa, e le mawhai na ngu, le tātou pol kalame, e le mawhai whainga, ngā laku o le upule malkalina le tua, e mimilo e kako le upo le tua, e kusa mo kako loko, no. We can't. Hallelujah. E ela le teimi, ma ake le mea whorwhoronga ka. Ia ai o le lofa le nao le tua ia te oi. Hallelujah. Ai so se teimi e te manatu ai, oi ke loko whiama, ke whapea o ai mai, ia. Ia, whaintalo ina. Ngā te au i sau, se whaleo ali mai tia. Once again, yeah, I would love to, wow. Inga ia mo ia sa, ingi kemi fo mawai sa, manatu e awai mai tantou tala no, tantou mafuta fo I lunga le pol kalame nei. Whasoi le lofo le tua. E pia no tau whafonga Samoa, I would love to. O wai le Samoa, o aise au nga. O la se mea ngai whamanuia I le tua I lo loto. Te tufa mai ma whamanuia I fo I loto loto. Vi ia leri, ia. Tātou te whatau waa. O loo tātou vai tau mawhai. Ai hawala ona whawai le upu moni me uma. I would love to, man. Amen. Ke whawhikai le tua ma whawhikai e kufo I se mea ngai whamanuia le tua I lo loto. E tu sa mala upu. Praise God. A o lea fo I se au ngā whatau waa o mātou ni tangata. E au ngā fo ia te oi nisio vaenga. E a tiri na vi ia lea tua I o tātou wala. Ngai lo skala ingo se loko sole. E lo skala vanga po ele loko ke lea o ele loko. That's nothing. A e mangaku au kou loko e kumu au kou loko o fia la lai Samoa, o fia la lai fia. Can I say this to you? A e le wha maulalo lolo to se se wha vau ke kofu ai. Aua le wha mawalunga, wha leilonga, wha varvalea. Pride of life. Samoa le tunu pele. So se whaife au wha fafonga. Aua le wha mawalunga, wha leilonga, wha varvalea. E leo se ngangana e te tauna ngangana ai so se au na le tu o le ngangana ai au na le tu na le fa peifa ma le fa maulalo fa fetai tamai lo manatu mai. Amen. Yesu fa fetai lo manatu mai. Fa tau wa o matu tangata ngā tia lo matu fa tau wa a veo matu wola fa tau wa e vem fa manu hanga mosi o matu wa tunu pele o Samoa manu o tu o vanoa le lofa tu noa le tua. Po fela ke loko ai mai ka pai o le loto na te una loto ai a fe nga ke loko mai manga ko va pela ngo makou le o makou o levo o makou ea o makou ku le a o le fautuanga mo ai fa maulalo manu o mawolo wa no o le foto ele I luma o le tua manu o mawolo wa no so se au nga so se fai fe au e manatu fa pea ai le sala mo se sel fa u se sel fa va ke kofu ai. Via leri, o sai mai, ia, folo maria pe afai ufaisi, ia, I do se me ke ika mai ole fe au e ke whako, e se mai whawhitai le tua, ai te lango nai lea, le pa I atu au lofo le tua, ma tue whapea tua tali, ia e manu tua, e le ailo au, you are nothing. Tali, a tali I awhawhine, e le ailo le tua, ia ore ngā, via leri, anga leile tua ia te ole na fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. We worship you, Father. Ai peita ia au, o le upamoni lava o te le whai atua ia te o tou, e au ngā ia te o tou pe a o alu ese. A wa a whai o te alu ese. A whai o te le alu ese, aluna le mawhai longa maliu mai o le sosoani, ia te o tou. Ai a whai o te alu, o te awina mai o ia te o tou. Whai pe valu o le whai o mtapu suono tu se ane a. A maliu mai foi o ia,
na te whailo atu i le lalolangi le angasala a mi tonu male whamasinonga iwa. O le angasala a wa ua le whaatuatua i a tiao. Se fulu, o le ami tonu a wa o te alu atu i lo tama, tau te le toi wa ai mai fo i a tiao sukasi. O le whamasinonga a wa ua whamasinoina le lii o le lalolangi nei. Whamanatu le nā. Ta ua i soli. Ta ua ia. O le tele foi o temi e alwa i whalaso lo foi lea ia maka upu ma mea o e kangaka maka kongo loku maa. A lai ka oko sole ia whaavai maka ngō fia ma whi au siri na ta ua. Mo mua o Yesu na maliu. Lua o lona nganga pa ia wa whawai e fesoso wani au no ma ia we are nothing. Tolu o lana upu. O lo ola o lo ngalue e le foi fua e whaavavau e whaavaina i o tātou olanga. Wha mausalia i o tātou olanga, wha upengaina i o tātou olanga, molo na malo, molo na viinga. Ako se manga i o ngā mea, ia are, aru ke mi whamakalai, paimala whaima ima o, whamakalakala, rea kala, ia ai mai, kongol kuspa ia, even kongol kuspa ia, mali e lau sunga, po ai ape ke sia foi mawal tuspa ia, sa moa lea tunu pele. Hallelujah. Praise the Lord, se umau tu isi whaasoa e tuse matatu tusi nefi afi. O Yesu le tali. Amen. Jesus is the only answer. Praise God. Ai tala no foi o fea la voltus pa yeti tala no ia ve ma malu si au le temi. O so soan yeti o. E amaka bainga ai e uma ia Yesu ngamali. Amen. Ya no vatul na so soan yeti o. Ai la uma peke a o pole ala vai o mangi ke ngaka mai ai kua yoi. Ya, o le whainga tāia, a whai ke la unga yo uma yo ke le uma ia Yesu, can I say this to you? O ngai alu whawai muku sia kako wa meo. E a kaisa kangi ko inga mo ringa nga. Ai sia, e le o kingi le whea au le meka kaunga kingi ai. Ua ato toa mea uma ya Yesu, ke riso, so soani so se ave whea au, so se Samoa, so se awauna, so soani a joy, ese o tatu valawina. Hallelujah, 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 Lord. E whamalosi tuspa ia so se vahenga lupo letu, so soani nefi afia. Praise the Lord. Whamalosi, of course, o lupo letu e ngai wa i whatonu e whapoto ai, nei te pese ai, nei te malama ai. Au so soani. Po whea o ngā whel kusupa ia ke amaka mo iai. Ia kingi ia, ai kele i whamawai aku le ka le sia po ile ke whaso iai. E ke kingi ale me whakangu ai me uma. Wa uman whetala Yesu, it's done. Ua taunu, ai laku ka konga kamai ngai kalangi o le au vai whea. Whamakala le whamakalanga kuol kusa wha kuol whengainga tuai ngā taina. Ia, oe te ita. Nai vai muku se kako wa mio, ngai kalinga muku le wheau. One of the reason alai fu ngo soifua ka ngaka se pe soifua fa pe ngā wingo ka ngaka. Ia, alo fa Yesu ia te oisol. O le tua, ele afanga me ngafai. E ato to. Fua ila na upu e ke malamala mai, fua ila na ngapa ia te sao loto te malamala mai. Sao Yesu maliu. Sao loto mai mea umana tātou polonga ai, not only o mea tātou polonga i leanga sala, kako sao loko ai e iwe ele ia mai al kula fongo ia Samoa, au kako sao loko ai. Pero to menga, tātou sao loto ai, se fulua ai, whaife au, loku ia whaia se fulua ai. Ia lofa Yesu ia te ohi. Praise God. Leu se mea tātou. Leu se mea Samoa, e leu se mea le ekalesia, le se fulua ai. You read through the Bible. O le mea whaingata, nai wha maa alo lotu. Anai te whiu whai kalkus pa iegele o mose mau whai mai ele apostolo po Yesu o le mea lea e a wao le kalesia e te tau ana whai. Whaingata langa nai mau wail se se, ia o ngale wha ko ese le se se ua maua. Ai oso ai lunga oso a oso le mai ia. Se langa kama ngā langa whai whiau ngā langa wea, langa ea, e mau wai oe. E alofa Yesu ia te oe, se ua keika ia hika leo e alofa. Ole kalunga ku le alofa soli. Via leli. Haftai le tua. Haftai e tama. Haftai e tama. Hallelujah. Se umo o kulo kalango le mele le tau wha atata tu le nei fiafi. Fai le nganga pa ia o le tua. Whamelo pa Yesu. Au le alu le fai mai e le sau. E kakau lalo na alu whamai Yesu. E kakau lalo walu. Le la ua fio o ia le tu tama tau tama. Na fio mai o ia. O la soi fua. Whanau mai le whalo manu. Ia nai tu te malamlama. Kaku ke malamlama o mga kala al fam talanga la lo tole me fme ya sa pel come po valu sa wa ya so fu tu ai ola i lalo tu la fono
Ai pupula mato pulu fa malam lama na sau ola I lalo tulafono se fa sa loto me tanga tala e polonga I lalo tulafono even though e fai mai o ia kupunga mai a Israelu ai a falau kele o ia ai le yese Israelu via leri o lona lava alofa tunua o lana lava pule to tasi na ui mai ai o kala ngope se ia mua ila wali ia Hallelujah. Fa melana upungi so kaimi ni so la wo Israelu se fa mole na o ia ia le yer ko inga ngai ko kala ngoma ia. O ia mai le vavau e o le fa vavau. O ia o le tua e o mea malava. O ia o le na mo ia lofa mai le tua moni e to tasi. Fa melana na upu. Amene. Kongo wol. Maliu tanu mia te sefua manu malo mai o ia wa fioli tuta matau te mai fautua mo lau pa ia o loo fautua lava o mai laso le nei. Praise the Lord. Na tau tusi le na fai tauina mo mua. Praise the Lord. Le lofa nao le tua mai o le fina ngalo ina ia faolaina tangata lava ma ia o ina ilo le leile upumoni fai palima a wa e to atasi le tua e to atasi foi le puluvanga ile tua ma le tangata o le tangata o Keriso Yesu lea. E le Yesu sipso le koe kau whaupopo iei. Even kau fo iei e ka le siama o ngai whapenga o Yesu ma whaupopo fo i malkanga ka le lako kapua ima ma ane lato e ka le sialu se sea ia. Halo fatu. E le sisi koe whapi ia iei. There is only one person. E ta ua o le ua vema pulu vanga i le va o le tua ma le tangata wana o Yesua. There is no Jesus plus. O awa o ngā lotu me ngā. Wa onga kalkongunga fa pau mena e alwai ka ko se oli se tulo in Jesus name alofa le tua ya te oi ole fe au fo le fa fonga le telo temi Samoa it's going to go deeper e kele kanga ko le pupulai manta e fe lolo fo kanga ko le a ne ngo fo le leia ia ai Maria lo sunga ole tala inga ole alofa tu no le fe au e fa vai ai le upole tua ai fe sidi fo e kali le upole tua via leli ai le fia fo ia kala ngoi le tua pola me o fa pe mai langa up amen okay fia ka wai mai ia ngo fa pe ko le fa fe kai mo fa mangianga o le ale la po le ma pe ke le pe la kiki fa fe tai o la te talo fe so soani le tua ia fa populaina o macha fa le nganga ai le ma fa ngul pol kalame e le fa gafa pol kalame no matter who you are po oil kanga kai molunga ko e kale sia po le ala val kulanga wa yai a no ma Yesu ya orenga ka ki ale peje we are nothing without the Lord but with God ya un ka yele se ai yela le tu ya tu e tele fa molunga ina lo fa feta ya ima va pe atu fa feta jamai lo manatu mai amen se fa wo kusimele ke wo ku fa so le simele ai Hallelujah. O le fina ngalo ina ia whaolaina tangata umalava ma ia o ina ilo le leile upumoni whai pelima. A wai to tasi le tua, e to tasi foi le pulvanga i le va o le tua ma le tangata o Keriso Yesu lea. Amen. Amen. O le na fua ina whemaya, o le na fua ina o ia e whai mātong i o la mo tangata umalava o le molimau i ona lava po e tatawai. Si mai le paulolo na valawina. Le mertanga tau le tua. Na tofia u mo le nei mea o le talai le tala, le lei o le apostolo, o le upumoni o te whaia tuai, o te le tala pepelo, o le ao onu e se i le whaatua tua ma le upumoni. O main calling a le apostolo, o le tangata talai a pe mwhai ngō le evangelist. Alo kalai forfola. Not to one place, but pe fia lava no whanga ngā iai. O le apostolo ia. O le walau whapitole me nā nats fulua. Ia even a fo fia. So ako se ko kilo lau fia apostolo le sa moa. Ia my dear. I love atu. For all of those who want to call themselves o apostolo, a lofa Yesu ia te oe. Malia lau sunga. Se au kaku ki fioso. Whaile mele whaile kusipa ia. Even though o mauia kaku ki si ia. Kere nga si ka kol kusila le feso fe mai ya o le fivefold ministry malia lau sunga wo manku fa vai la apostolo ma le au perfetta o le matu ni manu Yesu o le ka ku ke ngalulue ile piko lungo le fale amen fa mela ka o yo la apostolo fe mai o yo la apostolo fa piko mo Samoa
Ia ke le lopo ngā whel kuspa ia ngai kalunga mai po kuse sa mo kuspa ia lo ke ia ka wingi ke se ser kuspa ia ka ke fai ka wingo sori. Via leli o kusi lo ke le mate fai ta wina o le tusi amata ana tusi singa le kenese ai fai u le falinga. Via leli anga le le tua ia te ole ne fiafi. Apostolo o ia fo ia le o he is the teacher as well ole upu moni. Mo lunga tele le fatu no le tua ile ni tangata fafte ile tua fafte o tatu loto ile li. Alleluia ole mo mua le timo jomta po luana le fai no fai ta wina nei. Ia ale mtau pos fuono tu se yone le kalkala ngo kwalnge fiafia. Via le praise the Lord. E fa te tau ile mawalunga ole nganga pa ia ole tua Samoa. E nei vai nga tau e au ile fa so le ne fiafi. So swani ole telo temi ole au ile fa so ni so temi. Na so swani ile lo fo le tua na tau alanga e tau alanga ma le loto e fa maulalo. Ta te le so na tau alanga ino se mele ku sia ku spaia. Ai a fa yo mo maula tu spaia. Ma dia Samoa. E le fa kafa ya ke oi. Pe ki fai mai o kai pe fai mai o kai mawalunga po wai lava. Ele fa kafa le upua le tua ia te oi. Amen. No one. Ele sesi. Hallelujah. Hallelujah. Se o kakua kungo Samoa langa e feo lolo afu iari se o kakua kungo Samoa se tulo e feo lolo afu ia makai Samoa e makwale e mafau asoli. A kalunga kulkuspa ia pise i kalunga mai ka mga e pule lako e mawalunga aku le lako fai unga wafai maa. So mai lau soe Samoa. Makai Samoa i la ngonga whapenga. So mai lalu. So mai lalu. E le kau apa mai le tua e fafo e. E fafo ao e se loi ia e le mawhainga e koe mingoi. Aua kako ki wha mawalulunga, wha leilonga, wha valvalea. Samoa e lofa le tua ia te oe. Ai wha fafonga ma te toa le whi au. E le se whi awika o le whi au alofa ia te oe, wha manatu ia te oe. So se Samoa i se loto wha mawalunga, wha leilonga, wha valvalea. Humble yourself. Ka maulalo tātou loto. Ale a Yesu, we are nothing. Amen. Ka ko wha maulalo. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord, e lofa le tua ia te oe Samoa. Tala tusba ia e te e le tua i le a, i le wha maulunga o tangata. Ai fua ilo na lofa tu noa. Ie wha mawalalo. Beautiful la. E fua tau tala tusi lea i sa ia. Oi. En fai whenko fai se whale mo au. Neupo le tua. O le langi o le mea fio i ia, o le ale lau langi o le mea tua i o na au. En fai whenko fai. Ai saulo mo le whi au ngai a fifi mai kua mai a au le neile tanga tau te fia iau ke fia wa ai, ke fia mafuka ke fia wha manuia ia. O le wha maulalo lona loto. O le wanga tete i la upu. Amen. Beautiful. Samoa e le tunu bele. So ta mama tua, se tinama tua, se uso se tua whawhine le whanau. Uso a wauna, se so se kai. Via leri, e avela ka whaaloalo, e o al kako whainga maloma. Na maliu Yesu mo tanto malava. Ai a kalongolo al kuspa ia, i ele aia ma sesi ai whakafa i leu po le tua. Amen. Nothing, no one. Le ao le malo, ia ua ngau ni taito. Ave le whaia ea ngisio, ka ngaka onga o le kulanga lea, ai a kako kalongo le whi au ia Yesu kelviso, ele aia ma sesi, we are all nothing. Amen. O le funga tantou. Ea, vai ako kau funga Amerika e au ai, koe mamai le fiafi. We are nothing without Jesus. Ai whafonga ma te toa le whiau. Ia lana mela ika, i pia whai, lalanga ika, ia ua mawailu wha maulunga ngai, whaleilonga. Ia ngai le fia lea, ia anga lua tu pele tu sosoani te oi kaka. Koskoso mai lalo. I le whape waka sau whai atu, o e whape langa wa o siri. I le whape o whai atu whape langa o mato lotu e siri. Le ai, ai whafofonga ma te toa, o le tala noa e tu sama le upu o Yesu, le tali e leo se tala inga o se lotu. Samoa le atu nu pele, e leo se tala inga o se lotu. O le tala inga, o le lofa tu noa, o le atua, e ala ia Yesu malona maliu. A o lana e langona ina le maliu le nao Yesu, ia. Yesu lana le na whai mai, a o le alu. E le fwa e mai le nganga pa ia. Ai asau, na te whaari le anga sala, a mio tonu whamasinonga, o le anga sala, o le lefa tua ia Yesu. So, o whela isi mau anga sala ia, le ka loka ika ngaka, le waka usala inga ika ngaka pe ua whaasala inga ia o anga sala i le mea. I of course, i le tino, oka se kelo le mau ka o mea ka uanga sala,
e te lor fam talanga tus pa ia. O le tatou teimi, o le teimi o le nganga pa ia. A le wa fia me le nganga pa ia, fa me la tus pa ia. E kasi ale nga sala so le sa le nganga pa ia o le tu e fa hadi. O le ale nga sala, o le fa tua, you know why. O le ua uma o na maliu Yesu, le o le alua fetausanga, o la ma fuanga na lai na maliu, le na faita watu le mua. Le Timoteum ta bolua le na o le e fina ngalo ia aua ne i whano se tasi, o le fina ngalo ia whaola ina tangata uma, o le fatu le nao le tua. Nga se kala inga lau se loku, po whela te tapu ai. Pa ua le mea ia sao lau sila ia Yesu, o le na mo ia lofa mai. Ia e lo le tāua le mena lai na maliu, au nai le man wha maula, lo wha whitai lo nalufa. A vea o en wha manu anga manuia, e fwoi se sima malama i le tua, e ala ia Yesu malo na maliu. O le whaku a kole nga, lala na, wa o nisio mea, ia ono le wha whisiria e ka le sia wha ia Paulu. Se wha whiwhea la le melea, se wha whiwhea le melea, ia wha mele ma Paulu, ia, ok, o sai mai se i kaukari aku o whisiri. E ira le, i sia wali e kalangoa ele, kalangoa le whisiria pese i e. Pe o fisiri ngia ia te malo Paulo ilona walau ina fai mai. So le, ia nga kalia ku foi, ia nga foi ko ke le fia mai. Ia ngosai mai so pese kulai lo valea, pe a fa pe ko ke mga kuau ke valea. Kalangoa lo le vale. A so le. Kalangoa alka malo Paulo ngu. Ai se a fai mai, ia se i fa fonga mai. Ko koe a fango i fea, ko koe a. Ona o le mau ia Yesu Keriso. Tana nolta maloma sa ufa peo se yutaya, sa ufa peo se nofo tu la fono, sa ufa peo se vai, ai se ele fa peo walu fa fia ngi kangaka, without a reason. Fa mea Paulo, o le fatu, ia avea mafa, manuyanga, le adjusta ku le level, le tangata ma le tangata, ina ia malama le tangata ma le tangata, o Yesu le tali o mea uma. E leo Yesu fa popo ye malawa o ngato lotu, no, e se el fa vau ko ke iai. Kai fe au. E leo le Yesu fa popo i malmenga ke mga kufo e fa ma e awa o koe kalesia. Sorry. E se ele fa vau ke wai e kaunga kare kausu le tangata. O Yesu na maliu. Amen. Kaunga ka kere le kaunga ka kausu. Malia lau sunga. E resi yo ka kaunga. A o le tua le isi angasala. O iere na. Angasala. O le fa tua o lan me wala ina. Pa wale o le angasala o tau e tuspa ia. Le temi o le ngango pa ia, le temi le tatu ti ai. Faku a koa al tuspa ia mal por kalame lentua. Fai mai ia. O lona fina ngalo ia wane i whanau se tasi. Na fio mai Yesu maliu. Ina ia wane i whanau se tasi. O le winga lana alfam talanga. Faari o le anga sala o le lefa tutua. You know why? So se tangata sala mo moni ma fa tutua ia Yesu. E o mai le o la fau. E te langona le langona ua sa loto. Mai mea umana tatu polonga i le anga sala. Oh, hallelujah. E le ai se me menga, le ngwha me kuspa ia, e wha maulalo no tangata mtalia le li, whema ia, ta ua mio tonuina, fua ina. E leo se a mio kongo kakou, e leo so tātou le lei, o le lei, o le na wha sa tātou ina, le si anga sala, leo wa tātou le lei ai. Ta ua mio tonuina, fua ina i tātou. Vi ia le li. Po le alal kua inga wha le kongo kangaka. Le lofa tu no le tua. Hallelujah. Praise the Lord. We worship you, Father. Se pai se o tamai fam talanga le vaanga le. Ne tu mi se fia. Na ise ele this is not the first time. Na fa sien se tasi foi uso. Ya inisi tem fo mo vai na fa sien foi inisi. Hallelujah. El fata tau le pule tau Yesu. O tala tu spai ve mai ya. E fa nga mangaloina anga sala uma fa mangaloina. Ai ole fai le nganga pa ia e le fa mangaloina i nei ona pose o le atali. Ia si fa fonga mai fa molmore. So son yatu nga kele ngalu sel me Hallelujah. Ole awa onga le na te maua le tusi. Ma te ia sulua Ole winga le fantalanga. Si fa fonga fa molmore. E fa mangaloina le tanganta e fai i le alo le tua po Yesu. E le ai se kangaka e mwhainga fa mangaloina so se kangaka e fai le nganga pa ia. Can I say this to you Samoa? O le lapata inga le na, e le ai se Samoa ya nga, i le lapata inga le na. Ti fa fonga le matutoa. So sani atu, ne te fo e fasole, wako mkau kia kakale wa fai mai longo winga ya, si fa longo le fa molmole. Ole upule na wa o mafetala ya Yesu e fata tau ile au farisai o mlau tusi upu o kangaka isala elu, ma fua isea,
o le ngalua le nganga pa yo le tua le fai va venga i Yesu ma va aia e tangata ai fai mai le awali ia il tusi lava na fai mai ia o le malosi o le a o le ke mongisili o pele se pulo mo fai ngoa la wali ia le ngalua le nganga pa yo le tua mai le o le manga o ke mongi le mingo ye me le fai Yesu va venga ka fi mai me le ha praise the Lord ya klo po Yesu sole fa feng fai nga me ko ki fai mai ye o le manao o sakangi. Si ilo Yesu le si fam talanga fa malam lama okay. O sakangi. A fai e koe vevesi a sakangi ma sakangi. O le ale mea le ku mau e pena malo sakangi. E o mai ona ponei. Na lava ile malo sakangi. Wai a lainga ku mau pena malo sakangi pe a fa pe o le vevesi fai nga malo le sakangi. O ke mongi le fa malo lo le ske mongi. No. Hallelujah. Fa malam lama lo Yesu no. Ana fa pe o lea. Mo le balanga le ko isi fai nga malo sakangi le su luar ke le o kako. O la lava ku le fai nga malo sa tani. O mana lau le iunga. Ala lava ferua. O lungo le santa lu na lau le iunga. Fai ina sauni le tu e fasalaina. E favavau. Ai o lona fa fita auri o la lava e lusi. La lava mfai nga ia fa fanoina pe fa polonga ina te ngata o le tala tuspaia lo po Yesu. O nga oi le sauna nga oi e sau nga oi fasi mafaa umatia. Ka ko kele ula ya sakangi Samoa. Samoa le tunu pele. Te tu loa. E la fo ina sau noa ni so Samoa fa pena o le mamla mala fa nganga mai ke mongi in Jesus name. They are all defeated forever in Jesus name. Praise God. E ke mu sakangi o iko me uma. O lo fe ngi si Samoa e ke mu swafo Yesu Keriso. No one can stand il malu o le tua. Ne mana o le toto o Yesu Keriso. Amen. So soni le tua ia te o Samoa. Hallelujah. Praise the Lord. Se te foi mele fam talanga. Alo po Yesu tusina na laina lafo Yesu e fa te taula wali e te mala malama Samoa. E fa te taula o Israelu ia lau fa semla kusipu. Woleva na lato mala malama i le tua soli. Woleva nga lako mafuka, woleva nga wa la tu ia lo la tua. Elei awa wina le fe aule na po se la patainga na e fatatau ya Samoa ya po tantou foi le tua le la lo mengo o le nu ese. Pa wal mele e ka kou sa yai a walo fangia nisi sa fai mele tusi pa ia Samoa i ta ua tantou o le whanaunga a le to sa nu ese fa a pau o le tele o me fai nu ese e fai mo ke mongi. E se senga mea a whamanmone kawhi mai. Via leli. Hallelujah. Ai ole upule na ole la pata ingale na e tele na si e nisi fai fiau mapise i e wha ambaka ua nisi o kangaka ona ole le malama. Awane ngalo fe mai a Paulo sa o fai lo fai ona o lo le malama ma lo le fatuatua. E ese la le fai o le malama. E ese la wali ia la usala eru. Malako fai. Lai la ko ke lo le tua pero amo sa ko lo la ko o la tua. Le foi no si ia Yesu fe mai lo matu tama pero amo le fa polonga ina ma ko ngisi. Ia le polonga langa polonga yo ia kupito. Ale polonga la funga polonga yo ifia. Via le ali. Praise the Lord, praise the Lord. So ole warning nga Samoa. So sonia tia tia nefia fi fai au. A fai ngai fai mai kau fa singo si warning nga si Samoa. Ele mo so si Samoa. Why? Ele ia mai mo tanto. Ole tua ilona lo fa alo popula tato mata. A fai foi skangaka. Ia fai le mal lama. Let me say this ku ya. Ole wa au le tala noa, ye fol temi pa ile te fam talanga ile tulanga. Le la ko ile ka fam kalanga. E ile no fanga nei na ya mato se mako ker kori ia pia. Ya. E la to la tu te sila fiel maftanga le ya via le li. Maftanga sa mata mai le la time ya. E ta wol Emmanuel. Ina vai moso yo mato fole lai ku aku se mako kamai fale o sa. Se mako wainga ku inga. La ule pai. Ya so lo kala ki suri. E fai mafkanga wal kemi o maftanga na le ta one yo le wo fai ne wo ta ole lotu ya le Emmanuel. Awaso la mo maftanga. E alo kanga kai langa loku. Ai okula e oko mafuka fela ko kalo fakasi ya na ole la to maftanga yo ole. E ole. Il fal pui yo fal ma ya so ya. O kala kiki kup ya. Ala kala meng foi o kala kiki ka kele ya. Ka kele sa fu ngai ya so le. E fai mafkanga ka kalo si mafkanga ya so ya. A jole la kul kama o mai si foi mako kingi fula ki. Fa pa ol fale ka ai. Mau lunga ba. Lele lunga ngap angi la ko ka mai kuwa. Fai male le lo.
Lua o lua lima whaftai le tua le lawa maua le ola ma le malosi. O lo whaunga ine le tua te walanga lana upumoni. Hallelujah. Saka kau ai mai falenga. Ele ngi mala popo ka mangi vole. So la fai ka kalo la aru maf ka kalo asi. So le la ko ka ko le ka ka mal mako ki ngi fo ma ko ngo pulanga na ka mi ku ku nga. Tongi pa o fo la fai la ku fai la ko maf ka kalo mo. Le pa o hangi ka mai ku so. Ai fai ma le reilo. Ka si vai vanga. Apa mai le tua mala veina le ola fatau va. Since then and still lua lima whawhetai le tua ilo nā lofa. It's one of the reasons a moa e a leina. A le ngungu, e lenga tole upumoni, ai ole o langa na ola mai ai. Whamanatu le lofa o le tua. E leo se lotu Samoa. E ke le sao se kapuainga, e ke le sao foi so mga kumo so fia ka ngaka mapo lotu. E te sao ono Yesu malona maliu. Amen. Praise the Lord. Praise God. Ya langa le lawa so vali vali wa kiri le uma ka ko me lenga fia o yel fam talanga. Praise the Lord. Aso, le binga lo tala fa fonga Samoa so se fai au, malia lo loto o le tala na o le fai langa pa ia, e leo se lapa ka inga mo Samoa, mo so se Samoa lama. Ka ku kile malama. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. E fisiringia foi lo taloto pe a ko fai se Samoa, pe a fai la we malama ile lofo le tu ale temi male upu na lafo fa te tau I te ngata Israelu la utu si upu mal au farsaio. Titiu no ngala fo Yesu e ola vangisho farsaio spida la farsaio fe mera pu Yesu. Il mataio lo tolu fe maya wala to pupuni le malo o le tua yo fia ulu yai a wala to te le ulu yai. O lele maliu Yesu, alo ti klea Yesu e yai kanga ka Israelu e le ulu fale. Ale tio fai mai Paulo, ino wa pupula mato, Paulo fai mai a tito, fai a kua ia Israelu, kau solo mua Israelu lea wa o se ingol kuspa ia. Ale me funata te alofa al tielo lotu ma fai fi au makai ka ia fio Israelu, ma ilo peu fia skeri fa Israelu ma fai lako olo mu, o ile olo mu, o la fai ka ngol meri. Ma mo sikafu ma so le, se fa mo le Yesu le tali, o e malama le u le ngutu Paulo fai mai kolose na le wo o tu ia te o tau le lofo le tu ala ia Yesua. Christ in you, the hope of glory. Ale fi o ka kungu e se po Samuel fi o yo Israelu pe o Israelu e so pe o le langi soli. E ke o Israelu, ai le kalia Yesu le ngaliu, e ke alu se oli. What a waste. So swani le tua ia te o mo se o le nganga yo e faini mea. So swani le tua le la pai, le la fai ngar fa ka la fai ka le melia. Ala le fam tala no tatu tem. Ya tonu le lofo tama, au lia tu le si por kalame. Yo ko continue le ta pla vale su no tu se yone. Hallelujah. Ua te toe ia jau me tele, e whai atu ai te o tou, ai tau te lema whai a ona talia I nei ona po. Wai waila na mele kupu. Hallelujah. Me fui nai alaina, tau tele fsoswani o le tua ilo nangang pa ia wa ole upole tua. Antonu fui e ka fiki lesi sa mo ma lesi fai fiau fa fonga ua o ina pe al te talo foi lea o ina te talo Yesu. I le se talo mo sa mo. Fa fonga le fa mo le talo na tu spa Melo po Yesu yon so, e yei meri o kele fa lia ya ko. Ai se mo o ko le nganga pa ia ona wa ole le nganga pa ia tu. Na si e ba ku si mele so so ngi pa fa e ke fisini ngia le tulanga. Na wa o Yesu fa ma ya oni ta o se se wa. Yu po Yesu na le ko pukeli la ku spa ia ngol ka ko kaimi. Lo po Yesu o ngi fa si ma wa. Ya lo ya wa se tu lo wa le ona ya taito la fo yo sunga la wa. O le fisidi lala e foi awa ko ngol mako foi piku fa le wo nanga o le winga fam talanga awa o Yesu fa mai o ngi fangi si mawa o le fisidi lala mo ka ko ia wa o le tau le awa o ino tu spa ia le wo ngata la fai tau le mele fa mai le po Yesu ke le me ka wa o ngaka ai mo mi o le ngang pa ia ai fa mo fa la inga le ngang pa ia yo me fulanga ya lu vai mu ko ke le o la unga ma o ngol tu spa ia e la tou o manato ila tou ni e fai tau ma o ino tu spa ia and it's a gift. Elo se vinga o sesi, tati whamu lalo fai taita, I am nothing. Na fo ye isi au la fai whao ngai le tu, ai le tu tele, Samoa. E re ko keli. Via le li, ye si whao wau le skimi, tapu suongo le kaku ki, yeah, to be continue if God willing, pe awhina ngalo I ai le tua, ia le li, pe ngalo nisi mea,
Ia ai ngoni ngalo le lofa tu no le tu ala maliu Yesu. Na maliu mo oe mo wa. E o loka ku fam kala le nganga pa ia le ma me u tatu. Ia ma la kala ko ia mo simio. Ia mo so swani tu al telo tanga tolo al se ya. So swani a fai foi le Italian isi. Knowing for sure e le foi fu le upomonia le tua. Pe le Italian isi knowing for sure e le foi fu ono le tua no fetalai o la upu e le foi fu. Ai fa fofonga ma le toa a te tala lo loto. Ma fa longo leo te linga lua sei tu lo o le fe au le lofa. A kau masi le la kole mea o le fe au le lofa. A kau folonga ka o le fe au le lofa. Lona fina ngalo i awa nei whano se tasi. I o tangata uma i le salamo. Soni le tua ia te oe. Sa mo le atunu pele i leo se tala inga o se lotu. So tātou atunu so le. A kalangoma ngi o kaku pa ia mo kaku mamalu maso le. Mo kwa leo nga kasi amal kusi pa ia le pese samo. Kwa leo nga kasi amal kusi pa ia sur. Falu penga al kusi pa ia whakau samoa. Ngu ese whapau whanaunga ale to sa au noma le tua. O whea la o falu penga ia ke mika mikai. I o mea whapipi i mea ia whaikako. O kaiko samoa se tulo. E foi o kainga. E foi se tulo. E foi e suafa makaimo. La foi whamau. E maulunga e foi la kou ia wae. Lai kiki. E ka ki whamau la fo ki ka kalo kai ka moloka a inga. Amen. E foi ka kalo kai ka moloka a inga moloka ngu. Ia misi sio tatu watunu pele o Samoa isa. Samoa taunga tale tau. O le toto na malingi. Taunga tale tau. I'd rather lose everything but Jesus. Al men tupu ia paulo al men na. Pupula makal kamalove ma ia jole. Oka la me ia ngo umalo ai jole. Pupula makal kamalove mai. La pisi la me ia ngo umalo ai. Oa. Peri chomele poe valu. Le aingo Israelu le ainga, le kuaingo sa Benjaminga, le Peru sa Peru, ilal tu la fono farisaio. Lima failonga kukua, au failonga ia, o whiangainga le tua. Whiangainga le tua ma Israelu, fai mai paulo, kai ia le malama fai mai la pisi, ai whawheka kou sa mo, o kako. So le, ngau mai kako o ngu whapau, whangonga kou sa ale o kumongi me, vi ia le li, pe fai whakala kausua igisi. O se ori, e le whai ama oe, e ke le la wakia foi, o le le paafi, e umalafo i se ori, makangaka ele mga ia Yesu malong maliu male upumoni, e ke le mawhaia, mate le mawhaia, e le whaia foi mo i tātou, a le amana ia, le mawalungo le lofo le tuala maliu o Yesu, le tala le nganga pa i o le tuala kako folauma, so swani ia, o lau filfilinga, ai lo foi Yesu ia joy. Le fina ngalo ia fano se tasi. Yo tanga te upan salamo. Le fa tuai me u folfolaina. Hallelujah. Kelo game ia alu fa vai muku kelo la ngainga kuspa ia ma unga winga ngisi. Ya ai. Famo lalo tatu lo tu ileri. Samola tunu pele ka ku kile ka waso le upu. Ngalu la nganga pa yo le tu le ngate tatu te sa loto ai wa o tatu i me tonu ma me moni umba. Mo le malo, mo le viinga o le tua. Anga lua foi le ngang pa ia. Fai mai o le nganga le e vivi ia tu ia Yesu e vivi i tama. E le koe vivi i le ngang pa ia i le ngang pa ia. Kele foi kako e vivi pe ua. Ua e whaia ea mai vivi i le ngang pa ia. That's a different spirit nga ia ki oe. Pea ai kalangoa wha. Pea mai e vivi i wha. Pea witi so le foi whaia kele foi whiau whaola inga maloku whaola inga. Be very careful la. Whai ule ne whiafi mai Paulo. There is a different Jesus. E ile Yesu ese. E ile nganga ese. E ili malea tala le lei ese. Fe so soani le tua ia te oile ne fiafi. Fa malo mo lo wanoa fa. Lo teimi fa wanoa ina. Fa ftai fo iso se sa mo lo mantua i matou te talo. No se tala ingo se lotu sa mo. Po ia kumu ia. Kalangoa al fe au. O kako uma e kasi le kako ke ngalu. Lue fa kasi. Le tino lau telo ke riso. Mo le malo le tua. Le se kala ingo se loku pe fa pe. E saulo manga kulo fa pe ngalka kama e. Ia a tatou le fa maulalo. Ia i wangi se sel fa wawau ke kofu iai. E leo se vi inga o tantou. Na le ai au Yesu. We are nothing. Ia wanga o se puawa po le ale me whai ngoi ea. Nga wa ia kua koe mau waku leima se au ngā. E se le maanga ia. Se pe kukuru whale o ngaki ka pua ia. Pe masi de paka pe paka le masia le mea. A lai fia le tua yo tatou o langa lo tatou vai tau mawhai ola i laupu moni. Ka se maanga ia. A fa peo lai,
O le whaalima ongo fiku walu iwa se fulu o foi e kongola wa counter alai ko Yesu fa. Ia pe fa pem whainga o ngai o. Ia ka lofa ia leli tu mau alofa ta mai lunga o na tangata I so se me o iai. Au fa pale pe foi lona lofa tu no I so se Samoa e le ilangona le lofa tu no le tua. E mo lunga lona maliu la lua fete usanga. Talu no maliu Yesu ke riso Samoa le atu no pele. Ia e fa malosi la vate walanga. E le na matou. La foi isi foi tangata lo te walanga ina le upumoni ai le to tele. O le to tele ia o lo fengata o no le malblama. La fai se talo ne fiafi fa manuia le tua ia te lo matou tua fa ftai tele lava ne fiafi. Mai foi le por kalame ne fiafi ta ma. Haleluya. Lo matou tua. Ia ta walanga ina wona se wa na fata wa o matou tangata. Haleluya. Fa nganga ina I la upu ta malinga lua lu nganga pa ia. E fa pena na matou au auna e tusa malau upu. Praise God. O leo le alua fete usanga taluna e maliu Yesu. E o mai lava le asol ni o lo feta fea I pele mana o lo toto. Hallelujah. Di salo tonga e fama honi iau fama ni anga ato toa ia wala e se lenga teletino sidi le nganga. Le manu ma loa ia I e whavavau I mea uma lava. Amen. Ono lau a fio le na moa ia lofa mai. Lo sa mata ua miu tonu ina ne mita vale se tasi. Hallelujah. Ta ua miu tonu ina fuoina. Ona lava o lau a fio le na moa ia lofa mai. O le ua matu whamau lalo ma whaatua tua iai. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe whamavau. Si ti atu si o matu watunu pelo sa mole ne fiafi. O aolo fai whaalo loa whamau mole lau upu. Fai to o lau upu moni mo sa moa. Moni maula upu ta maua e whasin sidia ua fionga nei lo usu hafa. Whafta iatu ia vano te tala o lo ngalua I lo mana ta maa. Yo tangata anu o Samoa tamani o matua inga le tino ni woni e masani. Manu lava o tu wa vanolo wa lofa tuno. Hallelujah. Pa mole tama. O le mele mawhai tangata. Na ia ma se me whainga tai lawa fio a lava ni loto wanga ta. A o ngaluenga whaia ina sa tani o wha lave ilo la tau loto. Wha malamala maina I lantou. I lo lava lofa tuno I lo taimi. O eo le tua a feta lai e taunu. O le whaitu toa na te tala lau a fiu e matala lava. Molo malo molo vi inga. O le whaitu toa fo I le tapunia se tasi. Ua na o lau a fiu e tapunia. Ai mātou te whawhetaia, lau a fiu no lo lofa tunoa. Si tiu au lofa e leo noa me uma. E uso au auna tama, na tiu te ne fiafi, le ahinga e le whangaloina te talo. Pulenga o le lenchi o tama. So se pol kalame o loo, tau alanga ina lo walofa tu no ala upu moni tama. Ngā tia le whata o au na tama. E tino lau tele, lau e kale sia tama I so se ngangana I so se lanu. Mana tua te talo I leo noa. Lo nua I sora elu. Si tiu au lofa I leo noa tama. Tono le ministry tama, le auso ma le tapua inga. So se sa moa o nof te talo. Ma si tia tua matu te ngata whata wa o lofa o ngā ine I lau upu moni. O awa lofa tama, whamanuia tu sai ma lau upu. O maola whata wa, ma le whanau. Ngā tia lo matu whata wa. O naoni a wauna whata wa. Molo malo molo vi, ngā malu pui puia I o awa lofa I le mana o lo toto Yesu. Ia vi ia o e nei maso uma. Whaftai tele tama. Ia lai lo walo pele o Yesu te talo le whaftai tele. Amene ma amene. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah.
Tina Pelina, si Maria Louia, worship Timothy, la Lord Tata Inga Pasta, si Piliano, Marpatua, ya soe, ya all of Angmulina, ya so Tina, Tina Uma, la Lang, ya, all of Angana, ya Manuia Lamba, la auto tua, iso seala, am Sangbi, ia, pele tua, Torunga tua, tanto por Plambe, Marmanolo, Pomoni, Pasta Titi Sarpea, Marpatua, ya, Tania, no fa time real po ya tu lunga ana am dia ne tua moli lo soi fua ya mesel program pa popo le nama ya so pe tato dia ile lofa mananga lelo tato tua spulu mi ruto te ile tu la spulu tu re radio Samoa su lima iba tolu a mo manato mano ni lau tapo inga Samoa sauni mano longa le nei po Mese lanto na eva mai tau pati mai lunga leo penga tupai langi le YouTube channel. Pap tele lava ya tuno e mamao au kilani manu tu tua oi. Pap tele lava lo tau manatu mai lo fatau wa am tatau maputa lo tau talia ina. Lo fatau wa ai maota malao ton lo saa pat pengan benga o tuno e mamao. Le lava maputa mai se tu asi na sina ta lo faya lo fatale atu. Pap mafana pe au lo fa o li. E amato maua sa potoloi mai ate ia wow to tiu te fai tonu ainga nuia tele o tau tu asensena le atoro tato tu no e lava ma puta ia ia le lofo le ri e lava nobia ia sa mon luol e atu pasifika ma tu no ma mau mali nei tu ia
Vai lo tusa le li so tato manuia tau si pele li le ulufapo ma le ulufale. Fa manuia le tua. Tau lungas tau tua le nei po. Mure atu fa malo ma fa petai, fa petai, fa petai. Fa petai tele le anga le ma le alofa langa rongo mai. Ma puta mai ma lo fa tau ba le nei po. Manuia ma no longa le alofa o le li. Fa puina i tato le apu lau tele o lona alofa tu noa. Tō wham moi fi le mūlu nā ngare lei mō le aso tai au po linga pe tātou I lona lofa ma lona ngare lei au le aso tai au manuia ngā venga whai te uti mwhai bora tā po ina le ato le tunu le au pe ngā venga tofi nai wha nau ia onga iai le lofa o le li so se mauta ngase mauta malawe mana tua pe te tano ia tunu e mamao ia au te ora nei ia fa malo longa le ia to toa lofa te atu ni se wa ingo pe ngai fa no anga o ni se pele I mafutanga o mo se malanga maliu fa mai se le nganga o le fa tai le yes vai asa ma se ma sa mo le tunu pene la se ngana o sala de upo le tunu sala ia mana lo to nganga ke siano te ma ngalo ai mo ria malo longa le nei po tai so talo to le ona soifua ma ia manuia